Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe memey di siman djarason, awe nos ta 17 di juni. Den nomber di Smith and Dollars Coffee, nos ta brinda hunto cu bo, hunto cu mi colega Xiomara, pa asina cu nos presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Xiomara, un felis mainta. Felis mainta, Ivan, un felis mainta cada un di bosonan. Moro moro, bon bini na otro edicion awe den nos studio principal Don Tico Kiperi. Manera semper, pa 17 aña largo nos ta bibo live shona Aki nan mes for di nos studio principal y nos ta gradici abo cu tur mainta ta hunto cu nos, nos repeticionnan y laga mi recorda tur hende unda bo por wak nos mainta bek. So ayer atrobe mi haya hende ta puntra mi, al tin dos manera cu nos ta mustra bo na momentonan aki. Nos tin nos website cu ta facil pa abo tambe, sigur tur cos ta cay bao di Telearuba, bo por type esaki y bo ta haya Telearuba y anan bo ta haya tur nos maintanan. Y otro manera mas facil bo ta bay wak e ora aki tambe, Tur dos, website of YouTube. Kua ta esun mas fásil pa bo? Nos ta rekomendá abo tambe si bo a pèrdè un òf otro edishon, bo por type esaki riba Telearuba su pagenan tur, bo ta haya tur nos mainta pa bo disfrutá di dje na momento ku abo kier. Dus nos ta invitá abo tambe pa join nos den kada un di nos transmishonnan i e temporada kinan ku nos ta biba ku emoshon ku World Cup, kaminda ku Telearuba ta e kas anfitrion tambe pa hasi e narashonnan aki posibel i e transmishonnan. Naturalmente nos ta invitá abo tambe pa semper follow nos, like nos i ta semper up to date ku tur informashon. Sí, e promé parti di e World Cup ta esun di mas pisá, no? Kaminda tin kuater wega pa dia, e último wega ta meia nochi, wow, rèspèt pa e gainan aki ta pa nan hasi nan trabou i atrobe ta e pashon i amor di amor ku bo tin pa hasié i kada wega tin su emoshon. Ayera si bo a kalaps. Mi ta purba wak e promé e último wega tabata djesosor. Ma logra wak djis e promé parti. Despues bisa bo sa bo si mi tin ku sosegá. Resto Ivan su wowo shut down. Si, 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 ta kansá. Pero atrobe e tin emoshon di e temporada kinan, si e emoshon ku nos tambe ta biba ku bosonan i nos ta kontentu manera bo a menshoná Ivan. Nos tin un bon crew, naradornan profeshonal, nos tin un mix di hendenan profesional, de una mix damas, caballeros. Mi ta esei hopi leuk y atrobe e ta e temporada cu mester unifica shona, e ta e temporada di emocion, di alegria, e ta un temporada pa nos mustra tambe nos muchanan, vooral e mucha mas chikito, con dushi ta pa den famia, den amistadnan por apoya tur di nan, cualkier bo team ta preferi, pa nos ta sportivo, nos respeta team di otro, pero nos celebra Ku nos tini, por ehèmpel, te awe, te ainda, e ruman di nos mas serka di nos ku ta Kòrsou ainda ta den mundial, nos ta apoyando e, nan storia a akapará atenshon di mundu i ta sigui akapará atenshon, pasobra hopi hende por ta, asta bo ta wak hende ku no ta ta Kòrsou, ta komentá mundialmente, internashonalmente, ta bisa bo sa, e no ta te favor den mundial ki ainda kisas no, Pero loke nan ta wak ta un isla chikitu ku kurashi, ku kurason grandi. Anto tòg a bin i tòg a logra un gol kontra, mi ta bisa e giantsnan di Alemania ta algu grandi shona. Anto p'esei awe te ainda nos ta bai follow e wega. Si mi no ta ekiboká ta djasabra awor nan tin nan next wega ku Ecuador. Ami ta on shona i no ta un sekreto, ami tin mas team ku mi ta apoyá, un di nan ta Hulanda. Un rato mi tin shirt e jersey blauw. Y despues de jersey oraño. Exactamente, exactamente. No, verdad. Y tambe den e comentaristanan of esnan cu ta haciendo e transmision aki, nos tin haña e bosnan nobo, caranan nobo, y bo ta ripara cu nan ta hañando e confiansa y cada biaha nan ta, nan ta bira miho. Anto asina, asina ta. Ora bo cuminsa prome biaha cu algo. Bo ta dushi, Ivan, cu bo ta wak y bo ta scucha den bo idioma. Exacto, exacto. Nos por wak, nos ta comprende tur idioma, esey ta e habilidad cu nos Rubiano tin. Pero mas dushe ta ora e ta den bo idioma. Oh ya, ami si ta gusta e masha bien mes, dus pabien e team aki nan. Pabien guys. Y nan ta haciendo un tremendo trabao y atrobe no lubida cu nos tin, si mi no ta equiboca, mi ta bay haci un propaganda pa un rato. Nos tin schedule ainda Jonan? Somebody knows? Nos tin schedule? Pasobra ami den tur skina mi bira e ta puntra mi si tin schedule. Ami mi meta bay check aki rato pa mi hiba batayon di schedule. Paso ainda nos a tela Aruba aprende sa ki prome ku mundial kaba e schedule di tur e weganan e orarionan tambe pa tur hende por sa ki orarionan team ta hunga. Exactamente. Si tur kos ta bon dilanti seka Andrina e frou Liefenan bo ta drenta bo ta haya bo schedule. Hopi bon. Nos tin un grupo di invitadonan pa awe ku ta sumamente interesante ku nos ta bai kombersa ku nan djis aki rato. Prome ke esei laga nos ban wak un rato kiko e tempo tin pa nos pero tin un sistema ku probablemente Probablemente e por bira e promé tormenta tropikal ku lo bai haña un nòmber ofisial. Na e momento akí e yama Juan, pasobra ta e promé. E ta bai haña e nòmber segun mi Arthur. Arthur ta e promé nòmber riba lista di e temporada, aktualmente menasando e kosta di Texas i e lo sigui asina aki tambe pa New Orleans, henter e área einan na e momento aki. Louisiana, tur e parti ei na e momento aki ta bou di alerta, espesialmente tin riunan ku ta kore, riunan por desbordá i ta bira desaster atrobe. Pero esei ta naturalesa. Mientras tanto, a kaba di pasa te ku ayer anochi ora nos a kabi traha e informashon aki, pasobra tempu ta keda warda bo, no? Bo ta traha e tempu. Tin un ola tropikal a kabi pasa n'e momento aki pasando riba nos isla, pero su efektonan ta mas den área di Puerto Rico i parti di kosta di Venezuela i parti inland, no? Tera firme, nos ta bisa tempu na di Venezuela ta hañando mas i mas awa. Esei ta hasi si ku mayan ku djaske Nos tin un porsentahe basta halto ku nos por spera un tiki yobida den kurso di e dia di mainta. Danki Esei nos ta Dios. keda pende. Sta hopi kalor. Sí, ta kalor, ta kalor. Ta kalor. E bientu no ta bai stop, e bientu ta bai keda duru, pero e detaye di esaki nos ta duna bo den nos informashon di tempu awor aki. Kondishon di tempo por kambia entre momento di produkshon i publikashon di e segmento aki i datonan ilustrá tur ta averahe. Fuente di informashon pa e temporada aki ta NOAA, Meteo Aruba i otronan. E sifranan ta varia riba diferente plataforma di tempo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Despues ku solo sali awe meinta kuarto pasá di seis, esaki ta e sifranan bálido pa nos pronóstiko di tempu durante dia i ta bálido te seis or di atardi awe diarason diesshete di yüni. Segun e informashon ta indiká ku no tin nada partikular pa awe, lo ta un dia ku solo ta skèrpi, bientu ta duru i ta bastante kalor. Tene kuenta si, tin un ola tropikal ku ta moviendo den nos region, ku por kambia e situashon di tempu aki segun e sistema ta move bai west. Meteo ta mantené aviso di alerta na vigor pa botonan chikito pa e parti oost te ku nortwest di kosta. Usuarionan di lamá ta keda urgi pa tene kondishon aki na kuenta. Solo ta baha awe tardi seis minuut pasá di shete i esaki ta e situashon di tempo pa awe nochi i ta bálido te diesdosor mei anochi. I nos ta den e temporada di horkan. Poko poko e desaroyonan ta kuminsá bira mas aktivo. Un sistema amplio di preshon abou a sigui desaroyá, awo su nòmber Juan, moviendo den sùit di Texas na kosta den direkshon nortoost. Na e momentonan aki National Hurricane Center a emití un alerta di atvertensia ku e kondishonnan ta favorabel. Awe meinta ocho or E ta desaroyá den un tormenta tropikal ku biento di 65 kilometer pa ora. Tur pronóstiko ta indiká ku e lo pèrdè forsa pa un depreshon tropikal ora e subi tera na New Orleans e djaweps aki den oranan di mainta. Den e próksimo dianan ta spera yobida torensial den zùit i oost di Texas i tambe na Louisiana i Mississippi. Caminda ta teme cu e por causa inundacionnan di e riunan cu por bay over. Laga nos wak movecion den nos region. Tin varios ola tropical den desaroyo y nos ta pone atencion riba e ola tropical cu ta mas cerca di nos region situa pariba di islanan A, B y C riba Lama Caribe cu ta e siguiente cu lo pasa nos region bay west Den kurso di dia di awe ku un velosidat di 37 kilometer pa ora. Hopi biaha loke nos mester tene kuenta kuné ta loke ta bin despues. Tin un ola tropikal pasando ku ta basta aktivo, ku algun nubianan di yobida akompañá pa aktividat eléktriko. Mayoria di tempu aki lo konsentrá n'e área di Puerto Rico i den e parti zuidoost di Karibe, pasando mas tantu na kosta i riba tera venezolano. Si nos tuma nota, un djis, riba informacion di tempo pa e djaweps aki, por tuma nota cu e chens pa yobida ta basta halto pa nos isla. Segun pronostico, si yobe, por cay un punto seis milimeter di awa. Laga nos tira un bista riba e pronostico di tempo pa e djaweps aki. Pa motibo di e ola tropical den nos region, caminda e cifranan ta mustra cu por tin momentonan di yobida durante dia y biento lo aumenta di forsa. Durante oranan di anochi e situacion di tempo ta un poco mas trankil. Ku esaki nos ta sera nos informashon di tempo. Pa mas informashon, Meteo ta aktualisá tur informashon via nan Facebook òf nan webpage. Te na e siguiente presentashon di Nos Tempo. P&G ta presenta Perfect Wash! Usa bo productonan preferi di Tide, Gain, Downy, Ariel, Dreft y participa pa gana placa cash, shopping vouchers of un LG dryer and washer. Marcanan superior cu ta laga bo paña limpi y olor delicioso. Cumpra dos producto di P&G Laundry y deposita bo recibo den e caha promocional den supermercado participante of WhatsApp e. Sea bo ta usa Gain, Tide, Downy, Ariel, Dreft, Prepara pa gana en grande cu P&G su Perfect Wash Campaign. Bishita Facebook page di Compra Aruba pa mas informacion. Sigui move Kòrsou, sigui move. Score for fun! Nan no a kere mira kon nos ta bria. Blue wave ta kore awo, mira nos ta bai. Hisa e banderanan haltu, sinti e vibra. Sinti e kandela ki ora. Awo ey, nan no a kere mira con nos ta bria. Blue wave ta core awo, mira nos ta bai. Hisa bandera nan haltu, sinti e vibra. Sinti e candela ki ora. Awo ey, let's score for fun. E momento a yega, nos a cay lanta. Bari tur un banda, nan a hari nos. Y awo, nan ta wak nos luz. Nos a tra duru te nos a yega. Blue wave ta subi, Kòrsou ta manda. Wak pa bo no keda afó. Score for fun! Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Masha danki! Pa nos ta un placer di ta hunto cu bo atrobe. Si ta bo ta join esaki ta nos mainta. Pa nos ta un placer di tin awe nos prome invitadonan. Ta un placer di tin dos colega. Dos colega caminda mi ta bay ta conversando cu nan un rato pa nos por tende un tiki di nan trabou. Pasobra nan trabou ta hopi importante. Awendia den e mundo digital tur cos ta media social. Ta importante pa bo tin konekshon ku pueblo, pa nan sa kiko bo ta hasi, tur kos bo ta hasi, pa nos komersiantenan, tur tur e informashon aki ta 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 e retnan sosial ta e kosnan ku ta dominá i un planta di televishon sin un un medio sosial asina aki ta bira un poko fasioso i p'esei nos tin dos dama ku awe nos ta kombersá ku nan. Nan nòmber ta Anais Maduro ku ta sinta banda mi akinan, ku ta e social media coordinator, wow, bunita, bunita trabou i tambe E stagiair cu ta for di Hulanda na e momento aki coriendo su stage aki na Aruba y Laila. I, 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 Iyaila. Iyaila. Si. Pone L mucho. Iyaila. Stampa e ta stagiair. Bon dia, bon bini den e programa. Nos ta cuminsa di biaha cu bo Anais. Anais, bo ta dirigiendo na e momento aki nos red social cu ta un challenge pa bo tambe, ta cosnan nobo cu bo ta topa cune y sigur con bo ta mira bo rol trahando pa un medio di comunicacion muy particular. Bon dia Ivan, wel awe ta sinti un poco straño pasobra mi ta dilanti di camara, normalmente semper mi ta patras. Correcto. Si. Pero si, ami ta social media coordinator pa Tele Aruba y well ora mi a drenta, mi a drenta di biaha den e proyecto cu un di e mas grandinan cu ta ta Carnaval. Entonces e ora mi a bula di biaha den dje y mi ta echt gustando loke mi ta haciendo. Pero ta algo cu bo tabata prepara pa esey? Dus ta algo cu bo a studia p'e? Si, mi a studia p'e. Mi a caba aki na Universidad di Aruba y despues mi a bay Hulanda, anto mi a studia pa Social, well eigenlijk e ta media and business. Anto den esey tin social media, marketing y tambe parti di business. Esa hende no ta kisas kere no cu un trabou asina bo tin cu studia p'e. Si, si. Abo por conta nos experiencia kico ta e diferencia? Si, paso hopi hende tin e pensamento di cu ah si e ta djis para graba, ok ban poste y ya. Pero tin hopi mas cos cu ta pasa patras di esey. Tin hopi planning, schedules, Tambe mi tin ku papia huntu ku mi hefe wak si mi ta haya approval. Tin hopi kos ku ta pasa patras di djis un post òf djis un reel. Exactamente. Bo ta contento cu bo a escoge un bon. Sí, mi ta hopi contento na unda mi ta y tambe cu mi por experiencia awor aki FIFA, pasobra esey tambe ta un proyecto grandi cu nos tin awor aki. Hopi bon. Cariñosamente nos ta yam'é Yaya. E ta hunto cu nos awe, e ta coriendo su stage na e momento aki. Yaya, kico bo ta studiando? Mi ta studiando International Creative Business na in Holland, na Den Haag. Den Haag. Anto awor aki mi ta den mi derde jaar, ma kabi hasi un film minor, anto bra mita aña ta film minor, anto mita aña ta stage lopen. Anto bra, ya, awor aki mi ta hasiendo mi stage na Tele Aruba. Anto mi ta yudando Anaïs ku e parti di social media. I naturalmente esaki tambe ta un proseso di enseñansa ku bo ta hasiendo. Sí, korekto, korekto. Si nos por bai un rato, kiko sorprende bo mas ora ku bo a yega na e momento di kuminsá hasi e trabou aki? Mi ta kere ku, ya, komo chiki, komo chikito kaba mi tabata mane in awe di Tele Aruba pasobra mi semper tabata gusta mane telebishon ke kona ei anto ora ku mi a haña oportunidat pa bin akinan pa traha ku Tele Aruba mes mi tabata gewoon mane mi no por a kere anto bra ora ku mi a kuminsá mi a gewoon mi a gusta di biaha e tabata un tiki slow na komienso pero despues dor di himna i bandera mi tabatin mas kos di hasi anto Anaïs tambe tabata guiando mi hopi bon anto bra Ya, tur hende kinan mi por bisa ku tur mi koleganan ta yudando mi. Klaro, Sí. klaro, klaro. I kiko ta e plan pa despues ku bo tin ku bai bèk? Sí, mi tin ku binti di ougùstùs mi ta bai bèk Hulanda, anto e ora ei mi tin un aña mas di skol, anto e ora ei ta gewoon focus riba tesis, anto e rekla. Kiko ta e kontenido pa bo di hasi e medio sosial? E ta mas manera mi ta purba di tòg Laga Tele Aruba keda ku ya nan nòmber di ta planta nashonal, dus pasobra mi sa e e target audience bo por bisa, pero tòg wèl mi kier pa e generashon nobo bin aden, pasobra mi sa ku hopi hende no ta, dus hopi hende di mi generashon anto no ta ègt wak Tele Aruba, pero mi ta sinti manera ku esei por kambia anto a A nos por cambia, nos por ta e start of the change. Exactamente. Atrobe cos ta mundo moderno awendia, practicamente bo ta cana cu bo television na bo man. Exactamente, si. Hopi bon. Anto awor e adulto haci haci el atractivo, moda cu bo tin e generacion cu ta hopi mas yong, cu tambe ta mira programanan. Si nos bay un rato riba campañanan, recientemente social media ta e plataforma pa hasi diferente kampaña na un skala chikitu ku ta bira grandi naturalmente. Sí. Kiko ta e tarea di bo den e kampañanan aki? Wèl, por ehèmpel awor aki mes nos tin un kampaña going on pa Dia di Tata. Oké. I eigenlijk nos ta hasiendo ku nos ta hasi kada dia un par di pregunta durante e siman aki. I djaweps, dus mañan e ora nos ta bai saka e ganador. Wèl, nos tin dos premio, ke nos ta bai tin dos ganador. Pero e preguntanan ku nos ta sakando awor aki ta relashoná ku FIFA. Ok. Sí. Sí. Esei nos ta hasi. Futbòl ta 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 temporada di hende hòmber ta gusta brava. Dia ya bo ta e damanan tambe ku ta bia ta trese mihó informashon. Kontento di wak esei tambe. Pero. Den bo trabou, hasiendo esaki, bo mester tin sierto manera ku bo a studia p'e, sierto sabiduria kon bo ta hink'é den otro pa e ta atraktivo. Sí. Por ehèmpel, lokual nos ta hasiendo awor aki, e ta apart di e schedule ku nos tin di FIFA. Dus nos lo nos ta hinkando e den otro un manera ku nan no ta pasa riba otro. Anto ku esaki, p'esei nos a disidí nos a hasi e preguntanan relashoná ku FIFA, pero tòg apart i hasi el pa Dia di Tata. Dus pa pa hasi el atraktivo nos ta pone premio, tambe nos tin promé ku e kampaña aki a kuminsá, djaluna nos a anunsiá ku nos ta bai tin un kampaña ta bai kuminsá, nos a pone par di regla ku hendenan tin ku sigui i tambe menshoná ku lo tin dos premio. Ora e hendenan tende, mayoria di biaha ora nan tende ku tin premio, hopi biaha nan ta join nos durante e kampaña. Bo sa esei ta algu ku nos a ripará, mi a ripará esei durante hopi aña di den e medio, momento ku bo pone un premio e ora e reakshon ta, bo sa tin biaha bo ke djis hasié for the fun pero No, nos tin ku traha algo, pone algo pa e bira mas atraktivo. Yaya, si nos bin bek serka bo, e konekshon entre e medio i oudiensia, manera ku bo a bisa, ta asina hopi importante. Kon bo ta haña e respuesta di e, kon bo ta midi e respuesta di e oudiensia? Ya, claro cu riba e appsnan cu nos ta usa mes bo tin e analytics cu bo por wak mane cuanto hende a wak y cuanto hende a comment kiko na ey. Anto bra ya sowieso feedback, dus mane bijvoorbeeld ami a haña hopi cu mi tabata cana riba caya anto ora un hende ta bin bisa mi, ah si mi a gusta bo video, vooral e dia di mama. Dus esuna ey tambe, dus ora cu bo ta haña hopi feedback bo ta wak, ah si e video aki a haci bon. E video aki no a bai mas o menos. Bo sa, e loke mi ta pensa hopi bia, bosnan ku ta den e field ei, ta mira otro kosnan ku nos real prinsipio nos no ta wak. Sí. Pero juist mi por bisa esei tambe den nos parti, pasobra por ta e ora anos ta wak algo ku, dus Ivan ta wak algo ku anos no ta wak, anto e ora ei nos ta purba di traha e vision di Ivan pa e ora ei nos tin bo, nos tin bo, nos tin bo riba social media. Tira liña. Sí, exactamente. Hopi bon, hopi bon. Asina nos ta wak con con nos ta interact. Mi bek cerca bo, Anais, traha tras di camera ta diferente, cu tur respet tur hende cu ta haci e trabou aki asina bunita, nos mes ta siñando poco poco tur esey, anto bo no ta magina cu tin asina tanto cos ta bin hunto dje. Den boso caso, awendia nos telefon celular ta bira e camera, pasobra nan ta bin asina sofistica cu practicamente e por haci e mesun bon trabou cu un camera profesional. Claro, bo tin nivel di calidad cu bo tin cu tene cuenta cune, pero pa nos rednan social e ta fantastico. Con bo ta experienciando esey despues cu bo a cuminsa traha echt cu e camera? Wel, ami ta haya cu telefon ta yuda den nos field, e ta yuda masha hopi mes. Pasobra, por ehempel, nos por bay graba manera Yaya a bisa riba caya, manera nos a haci pa dia di mama, nos ta bin bek. Riba e telefon ei mes nos ta edit tur kos i schedule pa e bai. Dus e ora mi no tin ku hasi uso eigenlijk di otro di un camera mas grandi ni pa kana kuné i ora di edit tambe ta hopi mas fácil pasobra tur kos ta ei den nan mes. Kon bo ta diferensiá bo mes for di e públiko? Pasobra ta hopi hende tin nan Facebook, hopi hende tin nan propio medio ku nan ta komuniká entre nan grupo di hendenan. Kon abo ta diferensiá bo mes kontra e otronan? Wel, eigenlijk Tele Aruba ta ta un poco mas atras den social media. Dus awor aki poco poco nos ta mas activo. Un ehempel cu mi por duna di esaki ta awo cu durante di FIFA nos a schedule te cu dia 27 tur 12 or di marduga nos ta pone e schedule pa e dia ey, dus esey ta full cla caba. Y tambe pa nos ta hopi mas riba stories ku hende por wak nos, nos ta pone resultado di kada wega. Dus den e manera ei nos ta cover FIFA y apart di esei nos tin un schedule pa nos post tur dia tambe. Dus nos e consistencia ta echt yuda nos ku nos ta sigui bai dilanti. Y nos ta wak esei den numbernan tambe pasobra nos ta wak ku nos ta yegando na hopi mas hende. Ya, esei ta hopi importante pa bo tene e e audiencia activo, nan ke subi e pagina social di Telearuba. rapidamente nan tin algo pa hasi. Ya si nos bin seca pa un rato, Nos Mainta ta un di programanan cu boso, mi sa mira boso tur ora, saca nos guestnan, conversacion, con esey ta funcionando? Mi ta kere awor aki dor cu ta FIFA e ta un tiki mas menos, pero na cuminsamento ora cu ama cuminsa anto e tabata mi no ke bisa overwhelming, pero e ta un tiki overwhelming pasobra dor cu tin tanto guest anto dor cu tur loke cu nan bin cune riba e show ta importante, dus nos kier make sure pa nos cover tur loke nan tin di bisa tambe pa asina bijvoorbeeld si nan si e televidentenan no a haya chance pa wak nos mainta riba television tog nan por bai bek riba nos social media anto ra wak over di kiko el a bai. Sí, dus ta koe kada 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 entrevista entrevista riba su mes. Sí, exactamente. Prome ku nos sera nos ta den e temporada di FIFA, manera ku nos a bisa tin e tremendo kampaña pa Dia di Tata, kisas ta ta bon pa nos papia un tiki mas di dje un bia mas. Wèl, e kampaña di pa Dia di Tata ta e siman aki so. Awe nos a saka e último preguntanan. Mañan nos lo ta sakando e dos ganadornan pa e kampaña aki i dja si tur kos ta bon djabièrnè mes nan por buska nan premionan. Pero tambe mi kier a bisa ku na final di temporada di FIFA nos lo tin un premio grandi pa sera e temporada i mi ta kere nos lo bin bek pa share mas over di esaki ora nos ta zover. Sí, sí, nos ta bai hasié, nos ta bai hasié, sigur, sigur. Wèl, Anaís, hopi, hopi danki pa kompartí e mainta aki ku ta kosnan, trabounan ku ta tuma lugar den nos planta i den tur media kaminda hendenan ta hasi algo. Si hasié, hasiel e bon, hasié konsiente, sin hasi uso, pasobra e ta un poder ku bo tin den bo man. Hasi bon uso di esaki pa e kom over tremendo, pasobra kada un ku nos hasi ta un forma ku nos ta eduká un otro pa hasiel e. Yaya, hopi éksito. Leu leu mi ta tende bo den mi orea ta dirigí e show aki. Hopi nice, un bunita eksperensia pa bo den bo estudio. Mi ta spera ku dia ku bo ta kla, ki dia bo ta bai bèk? Dia 27 di augustus. 27 di augustus bo ta bai bek, anto bo ta hasi un aña mas? Un aña mas, si. Mi ultimo aña. Nos ta wak kua oportunidatnan bin. Oportunidatnan bin. Hopi, hopi nice. Mi kontento lo wak bo bek i sigui progresá den e trabou. Mucha danki, Masha, masha pabien. Hopi danki. Nos ta bai den un break kòrtiku i nos ta bek ku nos siguiente invitado. Chis aki rato. Tele Aruba. Bo canal oficial pa FIFA 2026. Nos ta for de Bio Naturista den caya principal de San Nicolas. Pa nos ofrece enter pueblo de San Nicolas tur suplemento natural que ta bin for de Peru. Tur e suplementonan que por ta vitamina, proteina, producto fresco, producto que ta bin for de e tierranan de Incanan, pa enter nos pueblo dushi di Aruba. Yega, nos horario ta de dies ora mainta pa shete ora anochi, de djaluna pa djasabra estret. Nos ta semper guardando con un bon atencion, un bon servicio y e amabilidad que e pueblo di Aruba mester. I nos ta kontinuá ku muchu mas. Danki pa ta huntu ku nos den Nos Mainta. No lubidá nos ripitishonnan tambe. Bo por wak nos tambe riba YouTube si akaso bo a pèrdè un òf otro edishon òf riba nos wèpsait tambe bo por wak tur nos edishonnan. Momento aki bo ta wak kon fásil e ta pa abo tambe por search pa Telaruba i einan bo ta haya tur nos edishonnan. Si bo a pèrdè un òf e otro, no problem, bo ta haya e tambe riba YouTube. Ke manera ta fásil pa bo sigui nos, pa bo wak tur bo edishonnan i naturalmente si bo tin sugerensia, rekomendashon, Nos ta mas ku welkom pa esaki yega serka nos. Huntu ku mi awe mainta mi kier duna un danki speshal pasobra ora e bin serka nos semper tin algu bon pa konta nos i awe mi ta papiando ku Jaybird kende por sierto el a bin ku Nurian tambe anto nan tin algu pa anunsia ku resientemente si mi no ta ekiboká nan a bin ta traha riba djele un proyekto ku no ta algu deskonosí pa Aruba i nos ta bai ser konosí awe kunele i e benefisio ku e tin atenshon atenshon na ful e comunidad di Aruba, especialmente na pashentnan. Jay, danki pa acompaña mi, Nurian, danki tambe, feliz mainta na bosonan. Un bon dia Aruba! Nos ta un biaha mas na Nos Mainta, un programa super pa educa nos pueblo. Ami ta contento di ta akinan y hunto cu Nurian. M'a gusta e energia, el a lanta nos bia atrobe. Bon dia Xiomara, masha danki. Mi ta hopi contento di por comparti e mainta aki y trece un mensahe positivo pero tambe di empoderamiento na tur esnan cu ta mira nos awe mainta. Jay, kico nos ta bay presenta awe? Mi ta laga esaki pa bo haci oficial y Jay ta sigui cu Nuria. Mi kier haci un cos so, si ta posibel 30 secondo. Awe, un hende hopi special pa mi haci aña, ta mi wela. El a haci 88 aña, Julieta Dijkhoff Maduro, Maduro Dijkhoff, ta casa cu Maduro. Y el a cumpli 88 aña den bon salud. Mi kier a manda un saludos. Cu e nomber ta di wela? Julieta. Julieta, pabien Julieta, hopi bendicion cu ta wak nos awor aki Julieta. Mester ta hopi proud di un nieto cu ta super sabí, super inteligente y super shon di hende e nieto akinan ta. Masha bo y un saludos tambe pa su amigonan na Club Kibrahacha, ta den sintonia tambe. Pa celebra awe hunto cu Julieta, 88? 88. Ocho ocho den cabes awe, awe ta dia cu nos tin cumpra na catochi. Pero atrobe Julieta hopi danki pa a Cria, lanta y den famia, seno familiar bunito cu boso tin, boso celebra awe pa nos tin un nieto cu ta haci asina hopi pa Aruba y pakico mi ta kere cu Jay tambe awe ta felicita su wela paso den loke Jayber ta bay presenta awor aki un gran parti ta den nos adulto mayor. Atencion ta bay worde poni tambe riba pashentnan cu ta adultonan mayor. Jay, adelante. Masha danki. Nos ta hopi entusiasma cu un proyecto nobo cu nos ta bay lansa cu ta e promé organisashon nashonal pa pashèntnan ku ta yama Pashèntnan di Aruba. Nos tin awor akinan e afkorting PDA, Pashèntnan di Aruba. Anto e organisashon aki t'ei pa primeramente pa duna bos bèk na e pashènt. Kon nos ke hasi esaki? Nos no ke bai ataká institutonan, pero nos ta kere firmemente den empoderá nos komunidat i tambe pa komplementá gobièrnu, sektor di salud ku informashonnan klave. Kua informashon klave? E eksperiensia, lokual ku e pashènt mes a biba den karni propio, sea ta na Aruba, sea ku el a wòrdu mandá na Colombia, sea ku azv, sea ku kualkier instansia. Pasobra nan ta bib'é, por ta nan ta bai keha riba Facebook, nan ta keha ku amistat, pero nos no tin e sifranan, e trendsnan ei. Lokual ku nos ker bai hasi ta huntu ku e board dia ku nos ta bai lansa esaki algun siman desde akinan, ta ku nos ke bai boga ku e sifranan aki, kiko ta pasando i kon nos por yega na solushonnan konkreto berdadero. Mi kier a pasa palabra un rato pa Nuriel pa sigui. Ta kere ta importante tambe, danki Jaybird pa pa enfatisa ku E idea ta pa tanten ku nos ta boga pa kambio, wak un diferensia, tambe empoderá kada persona na nivel individual i personal kon nan storia i nan eksperensia ku ta ser kompartí por hasi un diferensia. Tin hopi hende ku tin miedo, tin temor di kompartí nan eksperensia pasobra pa nan e ta algu negativo. Nos kier shift esei i demostrá ku ora bo ta kompartí un eksperensia e ta positivo pasobra tin oportunidat pa siña. pa cambia, pa crea algo diferente, crea algo nobo, anto esey ta e acercamento cu nos kier cu tur hende, so tur hende di un manera of otro ta un pashent, sea cu nos tin contacto constant cu e dokter of no, nos ta un pashent, anto esey ta haci cu nos por mehora pa nos mes. Pero tambe desaroyá komo persona, pa nos komunidat por sinti ku den nan man tambe nan por hasi un diferensia pa nan mes. Ok, aki e pregunta ta bai ta, pasobra tur hende ta puntra unda na e momentonan aki nan por bai i share nan eksperensia, sea ta bon òf malo, pasobra nos no ta papia di malo so, sea ta bon òf malo, pa nos sa, pa e ta manera un nulmeting, pa nos sa kiko ta pasando den e mundu médiko, pero pa nos sa unda nos tin ku trese mehorashon. Anto e nan mi ta bai. Unda e pashènt awor aki ku ta wak ta bisa, ok, mi ke bai konta mi eksperensia. I kon e kontamentu di eksperensia aki lo bai wòrdu registrá, si tin ku pone nòmber, si tin ku keda anonim, kon esaki ta bai, Jebert? Sí, hopi bon pregunta, pasobra e pregunta su tras ta eigenlijk, ya, nos ta bai keha pero nada no ta bai pasa tòg. Wèl, mi tin ku bisa ku ya kaba nos tin e vosero di pashènt ta den e asina yamá kwaliteitsraad ku ta un instansia di gobièrnu, ma ya kaba nos tin un pia paden. I kiko nos ta bai hasi? Nos ta lansando entrante awe e, ban bisa, e soft launch di nos website ku ta www.pashent.org, pashent dòt org. Tur hende por bai eriba nan i konta nan storia, kiko nan a pasa. Nos tin un par di kaminda por klik, dus na unda e eksperensia tuma lugá, ban bisa si ta lista di espera largo of kiko a pasa precies. I tin un balki unda bo por konta kiko a pasa. Atrobe esaki no ta pa un keho, so pa keho pa lei tin instansianan ofisial, pero pa nos ta importante pasobra ban pone si shen hende a bisa nos, bo sa kada bes ku mi yama mi dòkter, asistènt no ta na mi afsprak, mi ta purba di yega na dje, mi no ta haye. Pa nos e shen e shen kasonan ei ya kaba nos por bai gobièrnu bisa wak esaki ta un trend, esaki no por. Ban wak kiko ta e problema i kon nos por yega na solushon. Esei ta e idea su tras. I por ta tambe hopi pashènt ta bisa si, pero mi ta entregá keho nada no ta pasa. Esei tambe ta válido, esei tambe ta importante. Pasobra si nos haya e informashon ei i ora nos por bisa bèrdat E algo no ta pasando bon ku e tratamentu di kehonan segun lei. Kimen kon nos por yega na solushonnan berdadero? E idea ora su tras ta ku tur hende ku ta wak awor aki promé ku nos clausura un disi ki ta bule bai menshoná kon pa subi esaki, kon fásil e ta pa traha ku nele i ku nos ta kuminsá traha na benefisio di e pashènt. Ku hopi kos manera Jaber kabi menshoná no ta in place. Mi ta djis bai rápidamente menshoná un di nan ku Jaber a a tochi ku ta manera un nervio ku bo ta tochi di tur hende. E kuestion di trahamentu di afsprak ku bo no por ta persoonlijk pará dilanti e sekretario pasobra ta bisa bo no, di ocho pa dies so mi ta tuma yamada. Pero bo ta persoonlijk, fisiek e nan pará, dikon no por tuma e afsprak? Tipo di kosnan asina ke mi ta kere ta tochi hopi hende a mainta nan nervio pasobra bo ta bisa e no ta lógiko. Pero mi ta bai tambe na e parti di adulto mayor ku mi a toka awor un parti di djele Caminda cu te awe e ta parce cu ta un problema bo ta ora bo tin over di ochenta y bo bira malo. Hopi ta esnan ta experienciando e famia y casnan di cuido cu ora cu un pashent over di ochenta ta bira malo ta manda nan pa hospital nan ta bin bek di regreso como si fuera cu bo no ta importante mas. Tur e kehonan ki awe ta importante bo join P'asina aki bo por konta di bo kehonan, paso nos tin ku hasi algu eshonan. Si nos tur keda keha tur kaminda pa ki paya, niun hende no ta bai vosiferá ku algu ta bayendo robes. Niun hende no ta bai bisa, ey, ta ora pa nos aktua. Ke men, awe no rianta e dia ku tur hende por bai riba e website, anto kuminsá share loke ta pasando no, konta bo storia. E website ta aktivo kaba, kermen kualkier storia, eksperensia, feedback, Sugerencia por comparti via e website caba. Nos kier tambe pa e bira un cultura di mi a pasa den algo, sea ta bon of sea ta malo, manera Xiomara menciona, mi ta comparti. Pues e ta yuda nos tambe evalua unda nos ta y con nos ta bayendo. Mas conecta nos ta na otro, miho nos comprende otro, miho nos por yuda otro tambe. Enton locual Xiomara toca tocante di adulto mayor, nos tin cu corda ora nos ta conta un storia kisas no ta propio, kisas ta di un bisiña cu mi conoce cu a pasa den algo, Konta nos tambe, pasobra hopi bia e adulto mayor ta isolá. Nan ta keda atras, nan no ta haña atenshon nesesario pa un motibu òf otro. Esei ta algu ku nos tin ku traha hopi mas duru riba dje i ku realmente nos tin ku kòrda nos tin un un komunidat ku ta envehesiendo. Teknologia no por bai laga nan, nos komo persona no por bai laga nan, e sistemanan no por bai laga nan atras. Pasobra na final di dia ta ser humanonan ta, no ta matter kual edat, si ta ochenta, setenta, riba sesenta, no ta importá. Tur hende meresé Un cuido digno for di principio di nan bida te na final na ultimo momento. Djebe rapidamente ki tempo boso ta bay a haci oficialmente e board y e presentacion di tur esnan cu ta on board y e meta tras esaki bo a menciona ta pa nos haci un nulmeting di problemanan cu tin den nos comunidad, unda cos ta bon, unda cos ta menos bon y unda cos ta super bon. Pero ta pa tambe bay vocifera den nomber di e pashent pa nos bay haci cambionan. Ta ora pa nos haci cambionan. Nos no por keda biba 20, 30 aña kehando di un sistema cu no ta funciona mas. Anto aki ta uno mi ta bay atrobe se cabo e lansamento oficial, bo tin un fecha pa esaki? No, nos ta pendiente un rato pa haya suficiente board, pasobra e organisacion aki ta pa pashent, di pashent, bogando pa pashent, kende nos ta bezig ta completando e, ban bisa, directiva. Esei nos ta spera cu pa fin di luna aki nos por tin mas claridad pa pone un fecha. Por sigui nos tambe riba Facebook di Siki Aruba pa e fecha di lansamento. Nos ta bai pone tambe den noticia. Y cora, m'a lubida di menciona esaki, door di e cultura di miedo, una bes bo bai riba www.pashent.org, bo por haci esaki completamente anonimo. Esei pa nos ta hopi importante pa yuda, pa stimula mas hende pa participa den esaki. Tanto pa yuda adultonan mayornan, esnan vulnerabel, esnan cu no ta worde scucha, esnan cu tin salud mental cu ta hopi fuerte. Y pa esey, prome cu nos finalisa, mi tin un sorpresa chikito. Nos kier a lansa cu consenso di tur hende awe di biaha den e plataforma nacional aki, cu PDA kier a nombra Xiomara como e embahadora di salud y salud mental. Masha danki pa acepta tambe, nos ta kere ta hopi importante y pa esey tambe nos ta trece un regalo, un simbolicamente un haloe, cu ta simbolismo di regeneracion, ke men una bes cu algo bay robes e por regenera su mes. E ta worde mira tambe di tempo di Egipto como e parti di beyesa tambe, no? Nos ta sa cu leyenda ta bisa Cleopatra tabata baña den lechi di haloe. Mi ta bay check e koe. Tips, tips. Y nos kier ofrece tambe esaki di biaha pa Xiomara. Jaybert, pa mi ta un honor y mi ta acepta e encargo akinan, pasobra mirando cu mi mes, no ta un secreto kisas pa hopi na Aruba, pero batayando te awe cu mi yu homber den e parti di salud mental no ta facil, shonan, y te awe tin cosnan cu no ta canando, no ta in place y mi ta kere respaldo sa di esaki, so ami ta un di e mayornan cu vocifera cu un pashent cu ta cana rond cu salud mental y ta busca ayudo no por bay riba un wachtlijst di dos, tres, te hasta cuater aña. Pasobra na momento cu ta laat tur hende ke bisa, ay si, nos por a yuda e persona ey. Pero una bes cu el a pidi ayudo, e no ta haya ayudo. Y te awe, ayer mi a conta dje rapidamente con bo ta yega cu un pashent cu ya tin menos bon intencion cu su bida na un eerste hulp, anto bo ta worde bisa, no, pero mi no ta wak nada malo na dje, bay cas, ora ta mas erg bin bek. E con aki no ta aceptabel, sino. Pasobra ora ta mas erg, ya ta laat caba. Kiko mi ta bai buska na eerste hulp pa hasi? Ke men awe mi ta tuma e enkargo kinan ku ta parti di e board akinan i vosiferando pa salud mental ku ta hopi importante mirando ku mi mes ku mi yu hòmber te awe nos ta batayando i luchando den e mundo kinan di salud mental. Ke men mi ta tuma e hopi na serio i mi ta spera ku nos por trese hopi informashon durante e simannan aki. Mi a primiti Jayben Nurien i tur esnan ku ta parti di e board ofishalmente bo ta bai anunsia esaki despues. Ku den nos mainta tin un espasio pa bosonan tur tur luna pa nos trese dilanti tur lokual ku nos tur por yuda pa kambia nos sistema pa hasi uno muchu mas mihó. No pa mi, no pa Jayb, no pa Nurian so, no pa esnan ku ta wak so, pero pa e siguiente generashon ku ta bin tambe. Hopi hopi danki na bosonan. Danki. Apresiá hopi. Pa mi di bèrdat un honor i plaser awe di tuma e enkargo aki na ku embahadora. Pa ora aki shona nos ta bai pa nos notishon, aki rato nos tin muchu mas pau. Tres produkto ku ta ser masha hopi usá diariamente den nos gymnan i asta awendia gewoon general, ok? Pasobra Protein shake bo por substitue como un cuminda, dus ken cu ta por bebe un protein shake anytime. Nos a haña sa cu creatina ta sumamente importante cu bo ta train of no pa bo celebro, entre otro. Y claro, cuanto di nos ta drumi malu, ta lanta cansa y mester energia? I nos ta bebe un energy drink. Bo tin Isoway. Isoway ta esun mas filtrá, esun mas fini, esun di mas kalidat. Esun mas mihó apsorbé. Kòrda bon, si bo no apsorbé un produkto ta mesun ku a keda. Dus make sure bo proteina ta Isoway. Isoway, no lubidá. Kreatina, make sure ku ta bisa kreatina monohydrate. Monohydrate. Esei ta mihó forma di kreatina, esun mas puru. Ta importante, pues kreatina ta un must do pa tur hende, wela, tanchi, machi, mama, papa, ruman, tur hende ta supos di bebe kreatina, ok. Por ultimo un energy drink, nos sa ku basically energy drink ta gewoon kuatroshen miligram, sinkoshen miligram di kafeina. Dus ta manera un tres kuater kòp di kòfi nan e bo ta bebiendo, ok, ku e por tin su momento, pero bo mester sòru number un pa no bebele mas atardi òf mas anochi pasobra ta bai stroba bo drumi. Numero dos, dus bebe le meinta y si echt mester bo por bebe. Dus atrobe tur cos cu bo bebe, come, hinca den bo curpa sa kico ta. No bay bebe energy drink pasobra ta popular. No bebe pre-workout pasobra tur hende bebe pre-workout. Un tin mester. Tur e cosnan aki ta sales. Ok, benta y popularidad. Nan ta bende a base di e popularidad. Nan ta haci'e popular y tur hende ta bebe y bo tambe ta bebe. Semper research kiko ku aki ta, ke por hasi mi, ke ta bon pa mi, ke ta malu pa mi, kua ta e komponentenan ku no mester ta den dje, ke mi por tuma na su lugá ku ta mas natural posibel. Asina pa bo sa sigur bo ta kuidando bo salud den tur forma. Pasobra bo por wèl bai gym, pero si bo ta bebiendo tres kuater energy drink pa dia, ta men kos a keda. Bon, dus semper research bon ke bo ta hasi, ke bo ta bebe, ke bo ta tuma i wak bo programa kinan pasobra tin hopi informashon den e programa Nos Mainta. den nos salud. Te otro siman. Danki Rene pa e informacion di nos salud pa e dia di awe. Y nos ta bay continua cu nos invitadonan. Awe nos tin e placer di tin dos persona hopi importante den nos historia, den nos comunidad, pa asina ki nos por comparti cu nan pasobra nan tin un programa, tin algo hopi bunita cu ta bay tuma lugar dia diesocho di juni na MFA Noord, caminda un y tur ta keda cordialmente invita. Pakico nos ta bay haña sa awo? Hunto cu mi, mi tin Daphne Every, kende ta Arkitekto di profeshon, pero no un arkitekto simplemente un arkitekto, pero un arkitekto ku ta kuida nos monumentonan. Sumamente interesante. I nos tin direktor di Monumentenbureau, señor Raul Gey. Kon ta Raul? Bon dia. Contento di wak bo atrobe despues un par di dia. Sigur, sigur. Bon bini den e programa. Nos tin e tempo aki pa nos por combersa un rato riba un bunita proyecto. Nos ta cuminsa cu, cu bo permiso, nos ta cuminsa cu e dama prome, Daphne. Trabou di un arquitecto ta sumamente bunita, e ta un profesion cu ta rekeri hopi atencion. Pero bo no ta zomaar un arquitecto cu ta pinta edificionan moderno, pero bo ta bo a disidí di escohé e rumbo di monumentonan, cu ta haci el un otro mundo atrobe. Dicon e diferencia aki? Bon, el a, e no tabata mi intencion. E no tabata mi intencion. E ta un cambio cu mi a scoge p'e na Fin di 2007, comienzo di 2008, mi tabata completamente nobo den e ramo aki, dus mi mester, mi, pero mi prome encuentro cu esaki tabata na 2002 riba e restauracion di e compleho di famia Ecury, convirtiendo esey den e museo archeologico. Esey tabata mi prome encuentro, conocimento cu e ramo aki di arkitektura i na 2008 m'a pasa for di DOW pa Monumentenbureau i einanan ku bou guia di señora Yvonne Webb-Kok el a laga mi eksplorá, m'a siña hopi fe dje i el a laga mi hasi investigashonnan, spreid mi halanan i na kaminda mi a enamorá di e ramo aki pasobra ku ya ta bin mi ta kere parsialmente dor di mi propio karakter. Pero pa hasi e trabou aki bo mester hasi hopi investigashon. Anto lokual ku mi ta haña semper interesante ta ku ora bo ta hasi investigashon semper bo ta enkontrá algu, bo ta siña algu nobo i bo ta i si bo gusta historia e ora ei e ta hasié interesante. I foral ora ku bo tin duda òf bo tin suponensianan, anto na momento ku bo ta hasi bo investigashon i espesialmente Ora e restauracion mes cuminsa, bo ta descubri e e suponencianan cu bo tin of e e dudanan cu bo tin ta wordo clarifica. Y mi ta ami ta bisa semper cu pa bo haci e trabou aki bo mester tin un tiki Sherlock Holmes den bo y bisti e pechi ey saca bo vergrootglas y si bo gusta descubri con e ta manera un speurtocht bo ta descubri tesoronan. Sí, pasobra mi ta magina si bo ta un arquitecto bo ta bay pinta un edificio nobo abo ta cuminsa for di scratch. Correcto. Pero bay reconstrui algo cu ta tey caba ta hopi investigacion y especialmente ora e ta un monumento tin hopi storia su tras. Correcto. Bo tin cu tene cuenta cune. Laga nos ta tene un rato di Raul como director awo di e bureau aki. E tambe ta un challenge pa bo. Sigur cu si. E ta un challenge pero manera bisa semper nos ta bisa bo mester gust'el pa bo por tin mas afinidad na djele. Claro. E discusion ta keda semper kico ta un monumento of kico no ta un monumento. Con e decision aki ta cay den boso organisacion pa bisa bo sa edificio aki ta un monumento of e tin derecho di bira un monumento? Con e discusion ei ta ba? Bon, den caso aki e tin cu cumpli cu cierto requisitonan. E mester ta mas bieu cu cincuenta aña, e mester tin su fachadanan intacto ainda. I e por tin Bijbel, pero e no por ta ni dilanti ni da banda, e mester ta patras. I e Bijbel no por ta meskos ku e kas. So esei ta hasi ku ta pèrdè su balor. I e mester un balor arkitektòniko, kultural i su historianan mester ta kompleto. Tambe tin trabou, hopi trabou pa hasi esei promé ku boso disidí ku esei ta bira un monumento. Pero ora ke ta bai e desishon ei ta kai ta di diferente hende hunto. Sigur, nos ta un grupo ku ta evaluá tur e partenan ei. Anto hunto nos ta disidí, ok, e por bai riba un lista, sí òf no. I den kaso aki, aktualmente nos tin poko mas di kuatroshen riba lista. Di e kuatroshen nos tin 43 ku ta protehá. Daphne, bin bèk serka bo. Tin un yamada den pa siña pueblo konosé monumentonan, kon esaki ta hinká den otro, kiko tur ta bin huntu kuné. Nos a habri e programa bisando ku dia diesocho na MFA Noord tin e oportunidat aki. Kiko nos por spera e dia ei? Bon, e dia ei nos ta bai kompartí informashon pasobra tin hopi konfushon den pueblo over di kiko ta sosodé, kiko eksaktamente ta un monumento, ki ora un edifisio por bira un monumento. Pero mas tantu pueblo, hopi hende dor ku e informashon ku nan tin no ta korekto, dus hopi hende tin miedu. Òf nos ta haña ku hende ta benta edifisio abou ku ta riba lista, nos ta haña ku hende ta hasi kambio pa e no por bai riba lista. I esei ta, sí, esei ta lástima. Dus p'esei nos a disidí ku nos ke kuminsá ku un programa di konsientisashon i informashon. Tantu ku nos ta splika kiko ta sosodé, kiko ta un monumento, ki ora un edifisio por bira un monumento i kiko ta pasa na momentu ku nos ta protehá. Anto n'e momento ei tambe pueblo por atendé, ta pa tur hende i si nan tin pregunta nan por hasi pregunta, si nan tin un kas òf Tin famia ku tin un kas, mama òf tata, i nan ta kurioso pa sa si e ta riba e lista kaba òf lo por bai riba e lista. Nan por hasi e preguntanan, haña informashon ei e anochi ei. I tambe pa nan por siña konosé Monumentenbureau, pa ora ku nan tin pregunta nan por semper akudí serka nan i buska informashon serka nan over di tambe kon pa restaurá si akaso nan a kumpra un òf nan a heredá un òf nan tin unu i nan kier drecha esaki restaur'é, nan por hasi esei, nan por haña informashon einan. So na Monumentenbureau tin e Monumentenhandboek ku ta e guia kon pa. E Bijbel, manera nos ta bisa. E Bijbel, si, korekto. Anto, I esaki ta e emblema ku tur hopi di nos kier riba nos kas, mo di bisa. Korekto, korekto. I konhuntamente ku e programa di informashon nos ta bai kuminsá e protekshon tambe di monumentonan partikular den kada distrikto. Tin, si mi ta un famia, mi tin mi kas, mi ta sinti ku e por ta un monumento, mi ta hasi petishon pa bin wak e, tin benefisio pa famianan si mi kas bira un monumento? Tin tin benefisionan dje pa e famia mes? Sí, na momento aki, sorry, na e momento aki bo tin, si e kas ta protehá, nan por tin un afschrijfpost pa belasting, anto, sí, anto na momento ku nan ta kumpra un edifisio ku ta un monumento, e ora ei bo tin e overdrachtsbelasting ta wòrdu eliminá. Pero na mesun momento aworiki nos ta bezig ku gobierno buskando manera pa krea fondo pa yuda espesialmente esnan ku menos rekurso pa por hasi préstamo. Pasobra na Hulanda bo por hasi préstamo pero solamente si bo ta un negoshi, no si bo ta un doño di monumento partikular, privá. Dus i pa yuda e hendenan ei aworiki nos ta buskando manera pa krea fondo. Pa nan por e hasi préstamo, pa nan por drecha nan kas, nan restaurant. Pa nos duna Daphne un rato chèns pa e por clear, laga nos bai acerca bo, Raul, den e parti final kasi di nos kombersashon. Daphne a bisa un kos hopi interesante ku bo a bisa un hende ta opta pa kambia e struktura di su kas pa e no ta un monumento. Dikon esei por ta pasa? Bo tin informashon di esei kisas? Dikon un hende ta pensa den e direkshon ei? Bon, mas ku todo si nan hasi e kambionan mes, nan ta pensa ku si e bira monumento, e lo bira di gobièrnu. Kual ta esei ta un di e gran miedonan ku nan tin, pero e no e no lo pasa. Entonces si e tereno ta di bo òf e kas ta di bo, e ta i e lo keda di e persona. Entonces di gobièrnu no por bira. Anto esei ta un di e konan. Anto ki ta pasa ku si nan hasi kambio riba djele, nan ta nos ta kit'é for di lista, pero nos ta pèrdè su kultura, nos ta pèrdè su historia, nos ta pèrdè su arkitektura. Anto esei nos ta purba di evitá. Oké. Kon nos por wak e lista? E ta aksesibel pa pueblo wak e lista kua ta e kasnan ku tin òf propiedatnan ku ta riba lista di monumento? Den kaso aki esunnan ku ta riba lista nan tin ku yama nos, anto nos lo informá nan Si ta riba lista si of no. Pero esunnan cu ta proteha si ta publico. Interesante. Wow. Daphne, pa nos conclui e conversacion un rato aki, dia diesocho, no? No oke bon? Si. Si, dia diesocho, ora cu nos yega MFA Noord, kico nos ta bay topa cune? Bon, tanto mi persona ku Raul lo duna presentashonnan. Raul los bai mas den detaye over kiko ta un monumento, ki ora algu ta bira un monumento i ami lo splika mas over kiko ta pasa ora ku nos ta protehá pa klarifiká tur e konfushon ku tin. Anto tambe kiko ta benefisionan i eigentlik pakiko e ta importante pa nos protehá, konservá. E edificionan aki cu ta forma un parti sumamente importante pa nos identidad y nos cultura, pa mantene esey. Tin hopi lugar ainda pa bira monumento, Raul, pa nos conclui? Sigur, sigur. Tin, tin. Tin hopi. Ok. Vooral e casanan den cunucu cu of den pueblo cu ta bon pa proteha. Bo sa, no tin bia bo ta pasa mira casnan di cunucu, mi tin hopi videonan cu mi ta topa di di esaki, cu gewoon bai perdi, anto bo ta bisa den mi, caramba, dicon nan ta bai perdi? Esey tin kisas famianan, discusion entre famia, anto nan ta laga e bai ferbi, mi sa si. Sí, esey ta mayoria di e casonan, esey ta e situacion, cu e ta un caso di herencia. Anto e ora ei dentro di un famia por ta tin diferencia di opinion si ta bendele, ta keda cune, anto e ora ei nan no ta resolve e situacion ei, anto e ora ei e cas ta keda para y poco poco e ta bay atras. Y boso mes no por haci nada pa interveni? Tin algun, tin awor aki un regla, pero esei ta solamente si un otro hende bin cumprele, corte por interveni. Pero esei tambe ta algo ku nos ta trahando riba dje, espesialmente ku e hecho ku awor aki nos tin un skarsidat di vivienda. Dus esakinan tur ta edifisionan pará bashí ku por ta parti di e solushon. Pasobra e solucion no no ta pa solamente bay traha cas nobo, pero tambe pa reubica e edificionan, tanto edificio cu no ta monumento, pero vooral esnan cu cu ta monumento, cu ta casnan historico, cu nos por duna un bida nobo y e ta tambe un manera pa nos ta un tiki mas sostenibel. Vooral ku e retonan ku nos tin awor aki ku kambio di klima, mas kalor i pèrdida di naturalesa. Dus e ta un bon opshon pasobra nos no ta bai rosa un pida tereno pa traha algu nobo. E ta algu ku tei kaba. Bo sa hopi bia bo ta wak esaki kasnan Di tempunan ya traha meimei di yen di edifisio moderno, anto e ta pèrdè eigenlijk e balor e momente òf e ta bira nèt e uitblinker meimei di tur. Pero esei Bo por ta wak di diferente manera. Pero esei ta e kaso na hopi siudat grandi. Bo ta haña un un fa un un fabric nobo ku ta wòrdu kreá dor di e E meskla di edifisionan nobo i edifisionan bieu i mi no ta kere esei ta nesesariamente algo malo pasobra e bieunan historikonan ta konta e historia di nos pasado i e nobonan ta konta e historia di e momento aki i posibelmente di nos futuro tambe. Dus nan tur dos tin un ròl importante dat nos mester ta kouteloso i Wak bon kon nos ta meskla nan ku otro i ku nos ta keda respetá tur dos. Eksaktamente. Respet esei ta e kos ku ta konta tur kaminda. Raul, pa nos dispidí, bo último invitashon pa ban wak e e dia aki pa nos topa e momento ki ora na unda un biaha mas pa asina ki nos hendenan por bai pa haña mas informashon tokante e monumentonan. Bon, nos ta invitá tur pueblo maske esun di nort mañan anochi seis ora i mei Pa e informacion cu nos lo a duna y tambe awe nochi nos lo tin e pegamento di seyo na Kapel Emanuel pa San Nicolas, esun cu ta willing pa bay por tira un bista wak con e proceso ta en general. Esta e seyo? E seyo aki ta worde pega awe nochi na. Awe nochi ta bay bira e seyo. E monumento proteha. Hopi bunita, hopi bunita. Nechi. Sigur sigur. Danki Raul, sigur sigur Daphne tambe, masha masha danki pa forma parti di esaki. I mi ta kere tin material pa nos por sigui invitá bosnan pa nos por sigui konsientisá, papia riba e temanan aki pa nos hendenan tin mas informashon. Pasobra hopi biaha nos a kai den diskushonnan tin biaha sin mester. Pa kiko? Pasobra nos no tin e informashon òf nos no sa unda pa haña e informashon. Kisas ta bon pa bosnan tene mañan riba lista, esaki ta e kaminda pa kana I aki nan ta kaminda bo ta haña tur e informashon. Hopi hopi danki. Masha masha danki. Masha danki. Nos ta bai den un pausa kòrtico i nos ta bèk ku e siguiente invitado. No bai muchu leu. Bo a sinti mi falta? Bo, presentador favorito di Arubinsens te atrobe. Boso ta kla pa nos aktualisashonnan? A kaba di yega Sagrada Madre. Sensia ekológiko. I mi no ta gaña bo, esaki ta kambia e vibe di kualkier lugá, asina bo ta sinti nan. Wak e bunita presentashonnan di nos kosmos. Literalmente bo ta haña tur kos na Aruba Incense. Aruba Incense no ta djis un spiritual shop. I ya bo sa, Aruba Incense ta warda bo. I nos ta bek den Nos Mainta i mi ta gradisí abo tambe ta huntu ku nos. Anto bo sa awe mi ta sinti mi empoderá p'e damanan akinan ku ta huntu ku mi. So esaki ta woman power awe. Pero naturalmente ora ku nan ta ei bo ta wak karanan konosí, bo ta wak karanan konosí kinan, pasobra esakinan ta hende ku tin kampaña pa nos tur. Ami tambe komo kliente por partisipá. Anto awe ya bo sa kaba Lian Sons in the house, Fun Miles in the house. Anto nos tin nos amiga Curaca Bay. Gas station. Anto bo sa unda nan ta duna bon servicio ta na Curaca Bay gas station. Ey, por Dios, ami ta, cu tur respet pa tur e gas stationnan, pero mi ta bay te nan, so mi ta haya un bon servicio. Feliz mainta, con a bay? Bon dia, feliz mainta. Mi ta hopi yalurs cu mi no tin e shal enanan. No worry, no worry, bo sa mi ta hayele. Y esey bo ta haya na Lian Sons, ho? Claro, esaki bo ta haya na Lian Sons, bo por redeem, bo por cumpra cu bo milesnan. Bo tin bo vouchersnan tambe den e app ku nos tin ku Fun Miles, ke men tin diferente manera ku bo por haya e tremendo shal aki. Konta mi un poko di e kampaña di bosonan ku ta ainda on, korekto? Korekto, nos tin nos kampaña ku ta Score for Fun, nos kampaña pa e mundial aki. Nos ta all out den e, e manera bo ta bisa, e lokura di futbòl. Nos tur por a mira di mes E wega di Kòrsou hopi emoshonante, e Kape Verde tambe mi a wak hopi bon komentario, pero tur esaki di mes nos tin kampaña ainda ku ta sigui te ku diesnuebe di yüli, unda ku un i tur por partisipá pa gana tremendo premionan ku ta e premio grandi ta un Toyota Agya nobo nobo. E auto bunita aki ta pará aktualmente na Ling en Sons, dus manera ku bo yega Ling en Sons bo ta bai mira e ora nan e auto, Bo ta mira tambe tur e premionan adishonalnan ku tin i pa partisipá ta sumamente fásil. Bo tin ku simplemente shòp na Leon Sons i nos partnersnan. Ku kada 25 florin bo ta haya bo stèmpel digital, kual Mirla ta bai splika mas over di esaki. I di mes si bo tin bo karchi yen ku ta ku ocho stèmpel, bo ta asina ki nan partisipá pa gana e tremendo outo òf otro premio grandinan ku nos tin, ku nos tin tambe di Kooiman, nos tin ful un patio set di Kooiman, nos tin tambe loke ta e outo mes ta bin inkluí ku su seguro, full coverage di Ennia ku ta otro partner tambe, dus bo tin un aña di seguro gratis. Bo tin tambe huntu ku nos sinkinanan di mes di gasoline station ku Rakabai pasobra bo ta haya tambe seishen florin di gasolin. Esei bo ta haya di Citgo. Ma biba. Esei bo ta haya di mes di e gasoline stations nan ku ta ku Rakabai, Paradera i tambe Citgo Palm Beach. I nan ta forma parti tambe di e extra premionan ku tin ku ta e golden tickets nan. Dus tin hopi premio i tin tambe e 25,000 fun miles ku bo ta haya tambe na final komo un de premio grandinan. Aparte di tur e premionan instantaneo ku bo por gana hungando e wega aki, wèl, partisipando den e kampaña aki ku ta e instant vouchers nan. Tin bonus miles, tin deskuentonan na Kooiman, na Ling and Sons, Ora ki na e e fin di siman aki nos ta celebra Dia di Tata. Exacto. Ke men tambe tin vouchersnan di descuento riba carni, riba bakery, um, y di mes di e golden ticketsnan tambe cu tin varios golden tickets aden ainda. Ainda nan ta ei. Ke nos tin chance y atrobe e specialnan cu ta bay tin tambe en conexion cu celebracion pa Dia di Tata ta algo hopi importante pasobra boso nan semper ta celebra tur e momento y ocasionnan special akinan na Lian Sons Y bos ta hacié di un forma unico cu tur e clientela. Correcto, dus nos tin pa e fin di siman aki pa Dia di Tata tambe nos tin diferente ofertanan na nos departamento di carni, ta bay tin descuento pa loke ta barbecue itemsnan, Wow. nos liña di wild fork tambe ta bay tin descuento, dus pa duna un tip pa esnan cu ta bay barbecue, corda riba e tomahawk, ok? Papa kier algo di calidad. Papa ke algo no bin ku un karni pichiri. No, kumpra su tomahawk di Wild Fork. Grandi asina. Kumpra su tenderloin, kumpra su rib eye, pa asina ki nan tata tambe por disfruta. I di mes tin specialsnan tambe di mes di serbes, tin specialsnan tambe den e departamento di likor pa asina bo por regala tata y celebra feliz e dia di tata en grande. Claro cu si. Anto awor Fun Miles a boso nan ta ready p'e campaña kele? Si nos por pasea un rato pa mira. Bo ta ready p'e campaña aki nan? Boso semper ta ready? Nos ta mas cu ready. No falta hopi mas. Ta te dia diesnuebe di juli bo por participa den e campaña, pero nos ta wak cu tin hopi participacion. Pero tambe nos ta wak cu hopi persona tin e stempelnan. pero no a drenta den e app ainda. Dus nan ta perdiendo chance pa gana e premio grandi nan. Dus si bo no a opt in ainda, primi riba e banner Score for Fun, click pa participa, pa asina cuminsa acumula bo stempels nan y sera mas carchi digital posibel, pa asina bo tin mas chance pa gana e premio grandi. Y nan tin cu probecha y purba awe caba y no laga nan oportunidad bay. Awe Paso tin caba. tin premionan instantaneo cu bo por participa. Tin ongeveer cuater, y cinco siman, pero tambe mi ta na Leen en Sons djabièrnè cu nos roadshow. Y pa celebra e mundial y e campaña, pero tambe Dia di Tata, nos lo tin double miles. Dus fuera cu bo ta haya double miles riba bo compras, bo ta haya double stempels. Dus asina bo ta yena bo carchinan mas Malihe. facil. Malihe. Y participa pa tur instant, ami ta, mi ta goza pasobra tin premio grandi berdad, manera agia, pero e premionan instantaneo tambe ta bon, tur di nan ta bon. Nan ta hopi atractivo, tin gas vouchersnan di doshin cincuenta florin, Ma nos keda sa kla. Gasolin a subi, dus esei ta un premio hopi atractivo, tin credit di Double Down, cu ta nos partner nobo den nos programa, hopi premio atractivo, tur e premionan, e reglanan, con pa participa, Esei ta riba nos website, riba nos landing page. Si nan mester cualkier informacion, tambe ta posibel cu nan por haya informacion adicional, pregunta, pasobra hopi biaha tin hende no ta mucho bon den parti digital, pero nan ke haci boso preguntas tambe por. Bo a caba di bisa digital, pero si bo tin pregunta e ta bay digital, pasobra e ta bay via nos WhatsApp, pero p'esei nos tin nos roadshowsnan pa personanan cu tog ta prefera e contact fisicamente y e ora e siguiente dia djasabra mi ta na Kooiman pasobra nan tambe ta bay celebra dia di tata cu yen. Ki ora boso ta bay ta na Kooiman? E nan nos ta nuebe pa un pasobra manera boso sa tin un wega honor dus e nan nos a wak bon pa nos schedule esey pa tur hende por bin na e roadje despues pa bay wak wega. Tur hende mester bay wak wega hallo. Nos ta pasa cu nos amiga aki na hallo Curaca bay gas station. Contame di bosonan tambe, bosonan tambe ta parti di esaki, manera nos a menciona e e premionan instantaneo tambe ta fantastico. Pasobra nos tur nos ta tende e cu nos ta e premio gasolin, di manera nos ta scapa un un bon placa enano. Correcto. Wel ya, nos di Curaca bay gas station, Paradera y Citgo Palm Beach kier a invita tur persona pa download nan app, registra y pa nan pasa tank anto pa participa pa e bunita auto, un aña di seguro y nos regalo seishen florin di gasolin gratis. I e ta fácil, no ta nada kompliká. Nada kompliká. Bo ta pasa tank, e trahadó pafó mes ta yuda bo, bo ta haña bo fun miles pafó, bo ta swipe pafó, bo no tin nodo di bafa e outo mes. Nada, ei for mes bo ta Nada, hasi tur nada. kos. Ei I for mes. tur ta full service òf bo tin self tambe? Bo tin self tambe. Pero persona ku ke baha hasié, pero normal bo Korekto. tini, bo tin. Esun ku tin un tiki purá. Juist, pero ami ta gusta boso servicio. Boso ta amabel, boso nan ta haci tur cos pa bo. Mi ta, mi ta goza boso nan, si boso ta haci Sí, boso uiterste danki. best enano. Danki. Hopi danki. Anto, dis por ultimo, mi kier duna boso nan danki di Leen Sons, pa sempre pensa riba e Fun Miles tambe boso nan tur, y tur e partners nan, pero pa sempre pensa con pa yuda e clientela Partisipá, spar den e kartera, anto sali ganadó. Esaki ta poko lugá ta duna bèk. Ami tin a mele duna bèk di bo kurason. I bosonan ta hasi un tremendo tim. Ora mi wak nan bin, mi sa kaba ku ta kon bon boso ta bin papia, ta kos bon na benefisio di e konsumidor. Di mes, semper di mes e nos nos promé bo ta bisa rason di di kiko nos ta hasi esaki ta pa pensa kon nos por hasi e dia di e klientenan mas fásil den e dia a dia ora bo tin ku bai shop kon nos ta hasié mas plasentero ku bo ta enjoy e momento ku bo ta na Liansons tambe ku bo ta enjoy di mes e kampañanan enjoy e benefisionan ku bo ta haya ora ku bo ta shop ku nos i p'esei nos tin e gran kampaña aki. Nos tur ta bai mei den lokura di mundial. Uno, tambe bo ta partisipa, bo ta kolekta, bo por redeem, bo por gana premionan i di mes bo por skor grandi, kos nos tin premionan grandi i nos no por warda pa haya sa ken ta bai gana e tremendo Agia 2026. Bo tene para bani bo, no worry. Pero hopi hopi danki di berdad. Pa bosonan ta awe hunto ku nos, anto ami ti pasa buska mi shal pasobra mi gusta e shal e masha hopi mes. Nos tine ainda ke men pasa na entrada mes bo ta haya tremendo shal aki pa nuebe nobenta i nuebe so, kora bo por usa tambe bo milesnan, si bo ta kumpr'é ku bo milesnan e ta sinku shen miles so. Kla, anto pasa di biaha bo por haya di bo pasobra wega ta djasabra ta onshanan. Hopi hopi danki i mi sa ku mi ta wara boso bishita akinan atrobe, pasobra esaki ta Dis pa nos cuminsa warm boso op, pasobra ainda bo tin un par di siman ainda pa participa. Hopi hopi danki na bosonan. Pa awor aki e bon conseho aki rato nos ta bek cu bo den nos mainta. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba. Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Konektá ku nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube i bisa nos kiko bo ta gusta i kiko abo kier wak. Danki Master Control, nos ta kla pa bai kontinuá ku mucho mas awe mainta. Pa nos ta un placer atrobe pa nos tin otro siguiente invitado ku nos ta papia awor aki. Por cierto, awe Dia diesshete di yüni nan ta selebrando 30 aña di eksistensia aki na Aruba. I di e 30 aña ei nos ta bai kombersá ku e e direktora ku a sali, ku a kumpli 14 aña hasiendo e trabou i nos ta sera konosí tambe di biaha ku su suplente. Nos ta papiando aki di Stichting Monumentenfonds ku señora Anne Witsenburg, ku ta e direktora saliente ku ta sintá banda mi. Anne, kon ta bai? Un felis mainta. Bon dia, felis mainta i hopi hopi danki pa e invitashon. E ta ta manera ayera, no? Si. Sigur, sigur. I nos ta sera konosí ku Petra Davis. Si, bon dia. Òf Davis. Davis. Davis, wak di sele bo. Bon dia i danki pa e invitation. Kla pa un reto nobo? Sigur ku si. Hopi nechi. Laga nos bai un rato prome na Anne. Anne ba bin Aruba for di? For di Hulanda. For di Hulanda. Vers, vers. Obvious. Bin Aruba y ba bira di biaha directora. Directora di Stichting Monumentenfonds. Stichting Monumentenfonds. Si nos wak e 14 aña pa awo, Kiko a kambia i kiko ta kiko tin mas ainda pa bin despues ku bo laga pa Davis? Ku mi ta laga pa Davis. Si, juist, pa sigui kuné. Si, si. Awel, ora mi a yega, honestamente mi no tabata bin Aruba promé ku esei, mi no tabata konosé hopi di Aruba, pero mi a siña hopi i un Danki di kurason na tur esnan ku a yuda mi den e promé añanan pa haya konosé Aruba, pa siña papiamentu, pa siña di nos kultura. I awor ki mi por bisa mi ta sinti mi mes na kas. Ma yega komo Ana, awor ki mi ta Ana. Tur esei a cambia. Anto ora mi a cuminsa, ya Petra tabata trahando na Monumentenfonds ya caba, hunto cu nos colega Maria. Anto ya, nos tres. Y bo tabata wak den dje cu e. Un team chikito chikito. Ah, ok. Nos tabata doño di cinco of seis monumento. Entre otro e stadhuis cu ya caba a worde restaura e temporada ey, e watertorensnan. San Nicolas tabata bezig, tabata den restauracion ora mi a yega. Pero eigenlijk ya e fundacion tabata hopi chikito y no hopi hende tabata conoce e fundacion ey mes. Anto mi tarea, mi opdracht di e bestuur e temporada ey pa bira mas conoci y haci mas proyectonan cu posibel. Anto nos a cuminsa cu uno cu casi tur hende ta conoce, ta nos California Lighthouse. Nos a cuminsa cu e restauracion ey. Bo ta lagando atras poco bunita proyecto. Hopi bunita mes. Rond di isla di Cas Veneranda recientemente restaura hunto cu señora Daphne Avery cu tabata kinanan djis un rato pasa. Y ja, eigenlijk di San Nicolas, Nicolas Store, Uncle Louis Store, te cu Castantin. E ta, e ta Nos tin pa bo varios. un, un satisfaccion. Anto awor aki nos tin un team di dies hende cu ta traha cu smaak y cu amor pa monumento. Nos ta trahando riba varios ainda y nos a enfoca hopi riba concientisacion y educacion tambe. Nos a celebra nos Open Monumentendag dos siman pasa, anto el a trae hopi hende na e biaha aki Sabaneta. Na Sabaneta, si, si, si. Nos por a wak e imagennan tambe despues di esaki. Mi kere un rato mas seca bo, prome cu nos bay wak e futuro di di e monumenten. Mirando tur e logronan aki, kico ta next awor pa bo cu ta bisa bo sa was genoeg? Kico ta bay, kico ta bay pasa cu bo? Awel, eigenlijk mi opdracht tabata pa reconstrui mas o menos e fundacion, esaki mi ke sa nos a logra, anto pa mi e trabou ta caba aya banda ey. Y mi ta laga cu full confiansa den bon man di Petra y su team, pero den mi bida priva tambe tin cierto cambionan, mi ta empty nester awor aki, yunan ta afo, nan ta studiando, mi ke bishita nan, anto e management diariamente, ya, e no ta echt fit den mi bida mas, pero mi ta keda conecta cu Stichting Monumentenfonds, behind the scenes. Behind the scenes, corecto. Mi lo ta trahando riba varios proyecto ainda, semper mi ta available pa cualkier conseho of cualkier cos y ya caba mi a acepta varios opdrachtnan. Como consultant. Consultant. Den Reino. Oh, laga nos pasa. For di pasa. Hulanda te cu Saba te cu Aruba. Laga nos bai un rato pa Petra. Petra, welkom un biaha mas. Danki. Mi a tende cu bo tabata dje chikito. Bo a crece den den Stichting Monumentenfonds. Y no tin un momento mas bunita cu pa keda aangewezen of pa bisa mi kier tuma e reto? Con con esey a bay cu awe bo ta e. Eigenlijk mi ta trahando dieseis aña na Stichting Monumentenfonds. Dieseis aña. Prome cu prome cu. Prome cu Anne mes, si. Oké. Anto mi semper tabata in the background. Dus behind the scenes. Mi ta haci e bedrijfsvoering, mi ta op de hoogte di tur e proyectonan cu ta andando. Dus Ja, eigenlijk mi tabata tin hopi pechi bisti kaba, anto awor aki manera ta bisa nan a habri e kortinanan pa mi ta in the spotlight. Anto mi ta tuma e over, pero sabiendo ku mi tin un team ku ta traha hopi duru, anto por konfia den nan, den nan trabou, den nan, hoe zeg je dat, nan ta hopi dediká na e trabou ku nan ta hasi, anto mi ta sigur ku nos por sigui traha hopi mas proyektonan den futuro. Mi ta sigur ku tin proyekto den pijplijn ei nan. Esei ta sigur. Nos mag sa un tiki di nan òf ta kosnan ku. Sí, nos tin dos proyekto ta den nan beginfase. Nos tin den Kaya Grandi nos tin e John G. Eman gebouw. Esei ta uno. Anto na final di kaya nos tin e Kas de Brot. Esei ta e edifisio banda unda Coco Plum tabata ta. Dus esei tambe nos ta bai kuminsá restour'é pronto. Verder nos tin onderhoudsprojectennan tambe na Castantin, dus na Pos Abou. Esei tambe ta den e, ja, den e preparatiefase pa kuminsá ku e groot onderhoud. Steenweg tambe, dus ex Botica Aruba, esei tambe ta den onderhoudsfase. Dus mi por bisa ku echt un un orguyo ku Stichting Monumentenfonds no tin achterstallig onderhoud, nos ta echt On the top. On the on the spot bezig. Dus ja, anto verder tin otro proyectonan ku ta proyectonan grandi ta Water Tank Skibaima y hopefully nos por cuminsa cu e Community Church tambe. Wow, ke men trabou tin, tin trabou tin. Pasá tin biaha manera ku boso ta sinta akinan, hopi biaha bo no ta magina kuantu kos ta sosodé pa pa nos televidentenan por sinta na kas mira e trabou. Kada un trabou bo mester tin un team huntu kuné, pasobra no ta bo so. Momento bo ta hasi trabou bo so bo ta mira ku e kos no ta bai bon, bo mester traha bo team I huntu asina boso ta logra hasi e trabounan aki. I awor aki Ana ta bisa, ok, awor mi ta bai tuma e trabou di bo achter de schermen. Sí, sí, sí. Pero Ana, ke men awor aki bo ta sali full for di kos, pero bo ta traha na kas mes of lo bo keda ainda? No. So e traspaso tin ku tuma su tempu tambe, no? Sí, poko poko m'a kuminsá e traspaso, danki Dios nos direktiva tabata asina bon pa laga e traspaso na Monumentenfonds bai hopi suabe. Anto for di januari ya kaba m'a baha mi oranan, m'a kuminsá traha 70%, anto Petra a step up. Anto for di dia uno di juli eigenlijk ya mi ta retirá ful, mi tin mi ofisina na kas. Por e temporada ei mi ta bin di bishita na Monumentenfonds pa papia over di e proyectonan pa yuda nan. Pero manera bo a menciona ya caba nos no por haci esaki sin e team y si tur ya cu tur otro stakeholdernan cu tin. Sea ta Land Aruba, tur e departamentonan envolvi, Monumentenbureau cu meneer Raul Geit ta aki na nan net awor aki. Pero tambe tur e bankonan, pensioenfondsen, tur e skolnan, tur e otro fundashonnan. Ya, nan ta hopi, mi no por menshoná nan tur, pero nos no por hasi nada sin nan ayudo. Anto mi ke sa Open Monumentendag tabata un tremendo ehèmpel unda nos a traha huntu ku e fundashon di Savaneta, Prome Kapital. Anto un gran ayudo tambe ku Funari, tur e otro fundashonnan ku tabata envolví. Dus, no, nechi, nunca ta un trabou di un hende, semper ta. Juist, juist, juist. Um, ke men mi ta sinti ku bo no ta bai Hulanda bek? No, no. Um, mi yu mas chikito tabata tin un biaha, ora mi tabata tin tres aña aki na Aruba, m'a divorcia. Um, e ora ei hopi hende a puntra mi, bo ta bai bek? Anto e tabata tin mani seis aña, shete aña. Mi yu chikito, yu muhe. Anto el bisa, Mi mama nunca ta bai bek, semper e ta bai dilanti. Esaki a bira mi lema. Esaki ta mi levensmotto awor aki. No, mi no ta bayendo bek, pero mi lo ta mas flexibel ora mi no tin e management diariamente pa biaha, pa bishita mi yunan cu ta na Hulanda, un ta bai Merca, otro ta bai, nos no sa. Juist, juist, juist. No, Ana, sigur sigur mi ta kere cu E gratitut a bin serka bo di hopi skina, for di hopi direkshon. Resientemente tabata segun mi na Cerro Colorado, no? Einan ta e dia ofisialmente e anunsio a yega ku bo ta tuma over i Davis ta tuma over. Tabata un momento masha bunita mes e dia ei. Bo ta kòrda ki bo ta kòrda mas di e dia ei? Promé ta algu privá. Mi mama a bin. E ta bai kumpli 87 aña e luna aki. M'a manda un invitashon djis pa e ta na altura. Djis pa e ta na altura, el a presentá. Pa tres dia el a bin Aruba djis pa selebrá e momento ei. I mi yu muhé mas grandi tambe tabata tei. Anto tabata un gran sorpresa pa mi. Pero pa e anochi ei lokual ku mi ta kòrda Ta ta asina hopi hende ku a tuma e, ya, e anochi ei, bo por sali kualkier kaminda djabièrnè anochi, pero nan tur a bin pariba, nan tur a wak e bonitesa di e community church ku tambe nos kier a pone den e spotlight e anochi ei, pasobra ta meresé. algo asina. Nos tabata hopi honora di haya gobernador, su esposa, nos ministernan presente, contratistanan, arquitectonan, anto full e network tabata presente. Esey ta bisa hopi, no? Anto, Esey ta bisa ja, hopi. e tabata un confirmacion di locual cu nos semper ta bisa, nos no por traha sin tur di nan, anto e aprecio di nos banda, pero tambe di nan banda, asina nos por logra hopi cos mas den futuro. Ke men, ta p'esei mi tin full confiansa cu Sigur. cu Petra por tuma over. Petra, abo de tuma over bo, hopi exito, sigur Masha pa danki. esaki. Keda kòrda nos tambe di nos Sigur. mainta. Semper ta un plataforma hopi bunita ku nos por komuniká ku nos televidentenan. Hopi bunita tin biaha pa nos, no tin biaha bo ta bai un lugá bo ta mira konstrukshon tumando lugar òf renovashon tumando lugar, anto nos no ta para ketu i bisa, oh, dikon, pakiko? Anto si nos tin e komunikashon aki ta un manera hopi interesante pa ora nan pasa, ah, esaki ta tumando lugar. Anto esei ta hopi bunita. Hopi éksito ku e trabou ku bo tin awor. An danki den nomber di henter komunidat di Aruba pa e trabou ku bo a hasi. Mi ta kere ku e dankinan aki no ta sigui yena. Masha masha bunita mes trabou ku bo a laga atras i bo ta ripará na e reakshon ku bo a haña e dispedida di bo anto hasta ku bo felis mama. El a bai kaba bek? Sí, despues di tres dia. Di tres dia el a bai kaba. Hopi bon. Si mi mag tuma un momento ma primintí e team ku mi ta zwaai nan bisa nan bon dia pasobra nan ta bezig ta wak nos. Ah, hopi bon. Bon dia i pabien pa e dia di awe ku nos a hasi 30 aña. 30 aña, masha masha pabien Stichting Monumentenfonds awe selebrando 30 aña di eksistensia. Ta kos di selebrá, aki rato nos ta dal un borreltje pa bisa. Wow, leuk, leuk, leuk. Nos ta bai den un break kòrtiku, nos siguiente guest ta na kaminda. Good morning Canada time to kick. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. I nos ta bek den nos maita. Danki pa ta hunto ku nos i abo tambe ku ta wak nos e momentonan aki. Semper bo por tuma kontakto ku mi persona, ku Ivan òf ku Alison. Sí, ta fásil. Mas fásil loke bo ta pensa. Ta 585 1000, bo ta yama, bo ta haña juffrouw masha lif mes, Andreina. Bo ta bisa, ey, mi kier kontakto ku Ivan, Xiomara òf Alison. Di biaha bo ta haya nos numbernan pa bo tambe por kontakt nos akinan mes na Telearuba. Hunto ku mi Fundashon pa Nos Muchanan i nos ta kontento ku boso ta hunto ku nos. Feliz dia y naturalmente awe nos y papia riba tipsnan unico, strategico cu nos como mayor mester pa e temporada di vakantie kinan. Si, esey ta berdad. Un feliz mainta Xiomara y bon dia na tur persona cu ta mirando nos actualmente. E ta asina berdad cu vakantie ta den porta. Un djis aki e tey y segun mi falta tres pa cuater siman mas prome cu nos muchanan clausura e aña escolar aki. Y e temporada di vakantie eigenlijk ta e momento perfecto pa nos muchanan recharge, explora y siña cosnan nobo. Anto e meta no ta eigenlijk pa yena cada minuut di cada dia di nan vakantie, kisas nan lo kier esey si, pero esey no ta e meta, sino e meta ta eigenlijk pa crea e balansa, no? E balansa entre having fun, relaha un poco y pasa tempo di calidad hunto cu famia, pero aunke ta temporada di vakantie ta hopi importante toch pa crea un rutina, un rutina flexibel, un rutina di lantamento, di come, di drumi, di haci cosnan leuk, pasobra por ehempel, ora tin scol, kisas bo yu normalmente ta lanta cinco ora y mei, pasobra bo tin cu prepare pa bay scol, abo tin cu bay traha, anto ora di bay drumi kisas e ta bay drumi shete ora y mei. Right, pero durante temporada di vakantie, bo no ta bai lanta asina trempan, behalve si bo tin ku bai traha anto bo tin ku laga un kaminda, pero bo por opta por ehèmpel bo ta palabrá, oké, nos ta bai lanta ocho ora i mei, uiterlijk, no mas lat ku esei. Djei nos ta hasi algu leuk, mèrdia nos ta kome kuminda kayente, nos ta hasi un otro aktividat, anto anochi uiterlijk nuebe ora i mei ta bai drumi. Pero naturalmente mester tene kuenta ku e edat di e mucha tambe. Ya, pasobra, por ehèmpel, muchanan bou di seis aña mester di por lo ménos djesun ora di sosiego konsekutivo. Esaki no ta nifiká ku si mèrdia nan a tuma un dutje di un ora, bo ta trèk òf esaki di e djesun ora, sino nan mester anochi di drumi djesun ora at least konsekutivo. Pues ta importante pa tene kuenta ku esaki, anke ta temporada di vakansi. I tambe ta importante pa krea un, ami ta yama e un bucket list. Dus un lista di aktividatnan leuk ku bo por hasi huntu ku bo yu. I na momento ku bo krea esaki huntu ku bo yu, e ta leuk pa nan pasobra nan ta sinti, oké, mi tambe eigenlijk a a drag bij na esaki, mi tambe a partisipá na esaki, informá mama i papa kiko mi ta haña leuk pa hasi, kiko mi kier hasi. Anto e ta hasiel mas exciting pa nan ku si abo so a krea un lista di kiko nos ta bai hasi mañan, otro siman, etcetera. I Tin biaha muchanan ta bisa bo kosnan ku abo mes kisas no a para ketu riba dje, ku ta leuk pa hasi. I un vakansi no mester kosta plaka òf muchu plaka. Nos sa ku tin muchanan ta bai ku vakansi ku nan mayornan, pero tin hopi muchanan tambe ku ta keda na Aruba. I na Aruba tin hopi kos leuk ku bo por hasi. Bo tin ku djis ta kreativo i bon informá riba kiko tur tin eifó pa bo hasi huntu ku bo yunan. I atrobe no mester ta konan karu, pasobra hopi biaha mayornan ta pensa ku nos tin ku bai Den tur actividadnan caro cu nan no mester, pero si tin esnan cu tambe ta bay tin camping, si esnan cu kier laga nan yu bay camping, y nan tambe bosonan ta haya lista di e camping of lugarnan cu tin camping? Corecto. Bo tin e escogencia en berdad di laga bo yu bay un camping, y na momento cu bo haci e escogencia aki ta sumamente importante pa bo eigenlijk puntra bo mes con largo bo yu ke bay un camping, kico bo budget ta, pasobra cada un tin nan costo, si bo ta lag'e bay mitar dia of henter dia, Bo ta lag'é bai henter vakansi òf solamente e dianan ku abo mes no ta ku vakansi? Anto djei pa bo hasi bo eskohensia huntu kuné naturalmente, pasobra tin camping ku ta ègt fiha riba sierto kosnan. Por ehèmpel, tin camp ku ta enfoká riba arte, otro riba deporte. Anto ta importante pa na momento ku skohe un camp e ta algu ku bo yu mes ta haña leuk tambe. I nos di Fundashon pa Nos Muchanan inderdat nos tin informashon di diferente vakansiecamp ku ta wòrdu ofresí. Dus esaki eigenlijk ta un un yudansa pa mayornan. Nos ta fasilitá mayornan ku e informashon aki, unda ku nos tin un álbum ku diferente flyers di diferente vakansiecamp na Aruba. Anto e mayor por skohe e vakansiecamp ku ta ofresé esaki na e edat di su yu, pasobra esei tambe bo ta haña hopi biaha riba e flyer aki. Anto djei tuma kontakto ku nan, haña mas informashon, kisas asta bishitá e kaminda unda e camp ta, anto e pa hasi e eskohensia si bo ta laga bo yu bai einan si òf no. Naturalmente si akaso bo ta opta. ta pa bo yu no bai un camp, pero abo mes ke hasi kosnan leuk ku bo yu, tin diferente kos pa hasi. I manera Xiomara a menshoná, e no mester kosta plaka òf masha poko mes. Por ehèmpel, bo ta organisá un dia pa bai un parke. Wilhelmina Park bijvoorbeeld. Anto loke muchanan ta haña leuk tambe ta pa yuda prepará pa esaki. Kisas e dia anterior boso ta traha un lista di diferente snacks i kosnan di kome ku boso ke hiba. Anto e ora bo ta bai huntu ku bo yunan supermerkado, pero naturalmente bo tin ku prepará nan si ku ta solamente loke ta riba e lista boso ta kumpra. So bo mesa mucha. Nan ta wak diferente kos, anto e ora nan kier tur kos, pero bo tin un budget. I ta importante pa splika nan esaki tambe. Loke ta riba lista nos ta kumpra, si nan ta mas chikito, si bo tin e tempo bo por asta pone potretnan chikito di kiko e kosnan ta, pasobra nan no por lesa. Anto e ora boso ta bai supermerkado huntu, boso ta hasi kompras, boso ta bai kas bèk, boso ta prepará pa su siguiente dia, paketá tur kos, pasobra su siguiente dia bosonan ta bai na e parke. I una bes ku bo ta na e parke bo ta hiba tur kos ku bo tin mester, anto bosonan ta have fun. E no a kosta hopi plaka. I boso pasa tempu huntu, anto e ta bon tambe pa e bonding, no? Dus e laso emoshonal, e kontakto entre abo ku bo yunan. E mesun kos ta konta pa movie night, por ehèmpel. Esei ta algu leuk ku ami mes ta gusta hasi huntu ku mi yunan. I esei no mester kosta muchu tampoko, pasobra bo ta skohe un anochi, e por ta atardi tambe, un movie afternoon òf un movie morning, think outside of the box. Anto bosonan ta pone popcorn, pone klechi abou den sala, boso ta skohe un pelikula. Anto eri bosonan ta tene un movie night por ehèmpel, òf kisas por invitá tambe otro amiguitosnan, kisas bo tin otro personanan den famia ku tambe tin yunan rònt di edat di bo yu, bo ta invitá nan, anto eri bosonan ta have fun huntu i bo yunan ta haña sosialisá i keda den kontakto tambe. ku otro muchanan di nan edat. Tin hopi kos ku mayornan por hasi. Mi ta hasi esaki ku mi yu tabata chikitu, bai den parke ful un dia. Tambe e preparashon di bai laga e tin su rugtas, abo tin bo rugtas, ful un expedition style. Bo ta bai, bo ta wak e matanan, konte un poko, bo mes ta siña tambe. Pero den parke bo por pasa ful un dia kanando ful e den na diferente rutanan tin. Esei tambe ta algu ku ami lo sugerí, highly recommended, pasobra bo ta bond ku bo yu den naturalesa, bo ta siñ'é e amor tambe pa flor i fauna. Esei ta unu. Bo por subi, por ehèmpel, nos famoso Hooiberg. Kuantu mucha lo haya leuk pa haya un bista for di ariba pa subi Hooiberg? Ke menshona, mi tambe por duna boso hopi tips, mi tambe hasi esaki ku mi yu ora ta chikitu, i atrobe no mester ta kosnan ku ta kosta hopi sèn. Por ehempel, bai un simpel lamá kuné tambe ta algu leuk p'e, hasi un piknik enan. Ken tin hopi kos ta djis kreativo bo tin ku bira i si bo no bo ta bisa no tin muchu idea, un fundashon pa nos muchanan tin hopi idea pa bo. Pero no mester ta ku e ta bai ta en kosta di mami su kartera i mi sa ku awendia hopi karteranan ta hopi tight. Anto p'esei mes tambe nos ta duna e rekomendashon ki nan lo bin mas biaha durante e temporada kinana. Fundashonnan ta bai bini pa duna mas konseho, pero si nan tin kualke pregunta òf nan kier sa mas di e tema kinan, boso awendia hopi hende ta on a budget. Anto nan por tuma kontakto ku boso. Sigur ku si, nos tin un number di WhatsApp kual ta seis nuebe nuebe ocho nuebe sero sero i mayornan, pero no mester ta mayor so, e por ta un wela, welo, tio, tio, tambe por tuma kontakto ku nos via WhatsApp, bo ta manda nos un mensahe òf bo ta yama nos via WhatsApp. Anto e ora ei nos lo ta mas contento pa comparti diferente tips cu bo. Nos por haci esaki via WhatsApp mes of si bo ta desea pasa na nos oficina. Nos ta situa na Cumana dos. Nos ta habri entre ocho di mainta pa cuatro y mei di atardi non-stop. Dus por walk in tambe cerca nos of si ta desea traha un cita nos por haci esaki tambe. Dus e ta keda na mayor kico ta mas facil pa mayor haci. Pasobra en berdad nos tin asina hopi tips pa comparti, hopi informacion pa comparti riba Facebook page di Fundacion pa nos muchanan tambe. Hopi bia nos ta comparti diferente flyers cu tipnan practico di cosnan leuk cu bo por haci hunto cu bo yu. Manera Xiomara a menciona, baimento laman ta algo cu tur mucha gusta haci. Anto abo como mayor un rato bo ta bo por relaha tambe pasobra bo tambe mester di esey pa recharge e bateria. Anto mientras cu bo yunan ta hungando anto ora bo ta cla abo tambe por join nan pa asina boso pasa tempo hunto. Y manera nos semper ta bisa si bo regala bo yun un bicicleta e ta hañele leuk na e momento ey pero eigenlijk e quality time e tempo di calidad cu bo ta pasa hunto cu bo yu Esei e ta bai kòrda pa bida largu. I e lo kier pa bo bai kore ku e bisikleta kuné. No djis pa e tine e kore su so, e hunga su so. E lo kier pa abo wak kon bon e ta kore e bisikleta. E kòrda bon ku e mucha, apesar ku e mucha lo kier hopi ku e hunga hopi kos bo regal'é, E kos ku tur mucha ta kis riba tur ku e hunga ta atenshon di su mayornan. Ke men tene kuenta ku esei. Korekto, esei ta importante i menshonando esei ta importante pa nos tene kuenta ku e gadgetsnan tambe, pasobra ya hopi mucha tin sea un tablet òf nan tin diferente programanan riba YouTube ku nan ta gusta wak na televishon òf hera nan tin telefon tambe dependiendo di e edat. I durante temporada di vakansi ta importante pa nos tene kuenta ku esaki i redusí e kantidat di tempu ku nan ta pasa riba nan device, anto purba di enkurashá nan pa hasi otro kos. Por ehèmpel, bo por bisa nos, oke, bo por bisa nan hasi un eskohensia entre tres diferente aktividat. Nos ta bai hunga bala pafó, nos ta bai laman, nos ta bai un parke, nos ta hasi algu otro. Anto eri nan por skohe esei. Anto eri huntu ku nan bo ta bezig ku sea ta e hungamentu di bala pafó. Anto eri nan ta sinti, oke, esaki ta leuk. Anto poko poko nan ta lubidá e tablet, anto tur e programanan riba YouTube ku nan ta nan ta gusta. I e ta bon tambe pa muchanan ta físikamente aktivo pafó den naturalesa. I nos tin bon naturalesa. Miles i miles di turista ta paga sin hopi plaka pa bini pa enjoy nos naturalesa. Pakiko no, I by the way, dis un tips tambe adishonal, museonan ta habrí e temporada. Museonan tambe tin hopi aktividatnan di fakansi pa ku muchanan, pa ku famia. Bo por bai pa asina aki bo por huntu eksplorá i haña santi ke mas di nos kultura, nos historia. Bishitá kada un di e museonan, wak ki ora nan ta habrí. E importante den esaki shonnan ta ku bo ta bònt ku bo yu. Si henter aña òf aña eskolar bosonan no ta tin tempu drechi pasobra mama, papa, awendia tur hende tin ku traha, pero e momento di kalidat ta loke ta esun mas importante den e bida di bo yu. Hopi danki pa bosonan tambe t'ei. Sigur bo ta bai wak nan mas biaha pasobra ful di temporada di fakansi kinan nos ta bai share i kompartí hopi ideanan ku bosonan. Pa ora ki e bon konsehá ki rato nos ta bèk. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back den e parti final di nos mainta, nos ultimo guest p'e dia di awe ta bini for di Biblioteca Nacional. Nos ta conversa cu Valerie. Con bai Valerie? Bon dia. Valerie Val Mi tin semper e fout cu e fam. Figaroa. Figaroa, no e meisjesnaam. Sí, meisjesnaam. Meisjesnaam ta Figaroa. Bo ta wak? Esei ta e motibu. Kon bai, Valerie? Bon, bon, danki te ainda. Great, contento di wak bo atrobe hunto cu nos. Despues di casi dos aña den un proyecto piloto a cuminsa. y a yega e momento di bo sa awor si ta e ta bal su existencia. Nos ta combersa awoki over di buki digital. Tur cos ta birando digital awendia. Nu dia na ke nos mes ta digital ta cana rond. Pasobra cu riba bo mes forsa no por, anto somewhere ta bin algo cu digitalmente bo ta sigui funciona. Nos ta wak bo hologram enan. Wak hologram, si, si ta berdad. Nan cu nos bay un rato Na e origen di henter e idea di pone buki digital y nos ta cuminsa cu buki pa muchanan entre cero pa diescinco aña. Sí, Caminda bo ta bisa ya mucha cero pero ta bon pa cuminsa conta storia. Sí, sigur. Biblioteca ta carga cu Bookstart, dus Bookstart ta un proyecto caba di babynan di cero pa dos. Pa ya di baby caba bo ta cuminsa cu nan, no? Pero e prentenboek digital aki ta un proyecto cu a cuminsa manera bo ta bisa dos aña pasa. Stichting Vinci di Hulanda a aserká nos na pidi fondo via Letterenfonds pa un proyekto ku nan kier a hasi. Dus biblioteka a kolaborá ku nan souiso pasobra ta un bunito proyekto. Nan tin nan a kuminsá ku dies prentenboek digital ku ya tabata eksistente kaba online. Anto Monica Bremo tabatin Kees i Jeanette a aserká nos i Monica a spreek in e mesun dies buki nei na papiamento i na spañó. Dus e ya tin diferente idioma kaba online, pero e ta un proyekto piloto. Dus nan a aserká nos, ami komo hoofd di schoolmediatheekdienst, dus mi ta handle ku e skolnan, e ora ku nos a bai aserká e kleuterschoolnan pa wak pa nan kontakt e mayornan, pa e mayornan partisipá. Dus e meta di e proyekto aki, e meta di e proyekto eigenlijk ta pa stimulá voorleesgedrag serka e mayornan. Dus pa e mayornan kumsa lees voor pa e muchanan. Dus e kontakto ei manera ku el a kaba bisa awor e kontakto ku e mayornan ta asina importante, sinku minüt pa dia mes si bo lees voor pa muchanan, mi sa ku nos tur ta bini di trabou kansá, nos ta hopi kos na kabes, e telefon, pero tuma un ratu sinku minüt i esei ta e proyekto aki. Dus e digitale prentenboeken ta masha bunita me, e kolónan ta ègt vibrante, e stèm di Monica na papiamentu tambe ta hopi zuiver. I despues di e dies bukinan ei nos a pone sinku buki mas ku ta den kuater idioma ku ta hulandes, spañó, papiamentu i papiamentu. Dus esei awoki total di diesinku buki. Tambe e isla Kòrsou, Boneiru ku ta papia papiamentu. Si. I esei ta hopi importante tambe. E importansia di dje ta pa bo lesa na loke abo ta sinti bo bon na bo kas. Eksaktamente. Riba pantaya, riba pantaya na e momento aki bo tin un rato ta wak e kaba, esei tin un QR code riba dje, bo por scan e. I a kaba esei tambe ta yuda bo hiba bo na e mundo digital aki. I pero atrobe ta bole bini aserka pa kabi bisele bo mayornan, komo mayor ta hopi importante. Pero si bo ta bini di un kultura ku no ta lesa tambe ta bira difisil. Pero e importante si ta e lesamento ta hopi importante pa nos yunan. Si, p'esei nos ta nos ta apoya tur e proyekto bunitanan aki pasobra nan ta fasil. E ta mas fasil pa bo Yega habia tablet subi un rato y conta un storia of e storia ta conta su mes pero pa bo ta hunto cu e mucha un rato pa bo spliké tambe kico e storia ta conta pa bo interactua cune un rato y p'e lanta den e buki dus p'e lanta cu e buki ta normal pa normal pa lesa pa awe maña e ta e ta yuda bo ya den basisschool ora cu bo bay voorgezet e lesamento ta asina importante pa bo stimula e mucha pa e lesamento y cu ora bo e lesamento ta bayendo hopi atras. Nos bo no ta wak e importancia mas di e lesamento pero e ta asina importante y nos ta pur purbando di chikito caba pa lanta e muchanan cune pa nan por sigui cune. Con e reaccion ta awor ki bo sta wak den diferente idioma cu bo sta presentando e bukinan aki? Con e reaccion aki ta E cay? leuk di e proyecto di mi parti ta cu ama coordine di bar di banda di biblioteek ama coordine dus mi tabatin dos pechi pasobra aña pasa mi yu tabata na kleuter tambe dus mi tabatin e pechi di mayor Ah, tambe. bo tabata esey a yuda bo sigur. Dus mi tabata pechi di mayor y e pechi di coordinador, dus ami mes como mayor a haye, dus mi yu tabata bay school basico Washington, school preparatorio, anto e e como ta bisa e idioma e ta gusta, mi a bisa nan ta diesinco buki pero e tin escogencia di tres so, e tres nan e ke scucha, anto kico ta pasa dor e ripiticion, e ta siña e palabra e sa e storia, despues el a yega un punto el a bisa mi mi ke scucha na spaño y dor ke sa e palabranan El a asosiá e idiomanan. Dus bo ta siñando e idioma tambe pareu. Dus esei ta hopi great. Bo sa tin biaha komo mayor bo tin ku pone un tiki atenshon kiko bo yu ta wak i naturalmente bo tin ku perkurá pa koordiná kiko e ta wak tambe pa e no wak oko loke no mester wak na e momento. Kada kos na su edat i na su momento i bo ta ripará poko poko. Nan ta kuminsá dominá e idioma sin ku bo mes por kere. Korekto. I mi ta kere esaki ta ku bo mes eksperensiá ku bo yu a forma parti tambe e ora di e parti piloto. Sí, hopi zuiver. Dus nos a haya tòg den tur e kleuter nos a haya un par di skol ku tabata willing pa yuda, pasobra nan mester a aserká e mayornan, no. Dus e mayornan eigenlijk tabata e doelgroep e ora i e tabata basta tòg bon komentarionan di e mayornan. E nan a gusta e programa, e interface ta hopi bunita, manera mi a bisa ta colorido, e stemnan ta bunita. Dus el a bai hopi great. Hopi nice mes. I n'e parti final aki caba di e di e conversacion aki, kico ta next pa pa nos mayornan awor aki haña sa nan por haña e bukinan aki pa nan por mustra nan yunan? Sí, e bukinan bo por haya e QR code riba nos website, riba nos Facebook. Nos a parti ele pa e kleuterscholen, mi mes a mail tur e kleuterscholen pasobra ta awo awo ke ta free no, ta open. Dus ora ke tabata den pilot e tabata un tiki ku paswoord, pero awo ke ta habri, dus tur hende por us'é, ma kabi manda fundashon pa nos muchanan tambe pa nan mand'é pa e kinderdagverblijven ku ta 150 nei. Wow! Dus, Esei 150? Por ahí nei? Si. Si, toch? Si, bo ta wak. Dus pa nan share, pa su kinderdagverblijf pasobra e ta e ta un tools tambe pa e maestronan di kleuter of di di ku por usa den manera ora di konta storia un rato, nan por pone den klas via YouTube, bo por lag'e pone un rato. YouTube nan sali riba e website. Dus bo por us'e den klas tambe komo un tool di konta storia. Konta storia, imagina bo. Opshon tin na kantidat. Ja, hopi. Hopi da. Den bo ba mira e baby ki nase te ke la kuminsa kana, hera bo abo ta kore su tras awo. Si, si, si. No, e ta e ta un proyekto hopi bunita i tin mas proyektonan biniendo tambe den e richting ei, dus nos tin, mi no por bisa mucho ainda di esaki, pero esaki ta un tiki mas ku inklushon. Mi ta bezig un tiki ku un proyekto ku nos ta spera ku pa augustus tambe keda kla, dus mi lo pasa bek serka bo e tempu ei. Ah, klaro, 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 klaro. Bo ta mas ku bon bini. Valerie, hopi, hopi danki. Mi ta sinti e emocion den bo, e ta algo hopi bunita pa haci. Bo ta bisa mare tempo nos tabata chikito, nos a tin e oportunidadnan aki cu nos yunan tin awendia, nos mester sa di haci uso di nan, pasobra e mañan ta bo mes lo bira goso di dje bo wak e progreso di esaki con nos yunan ta domina e idioma y ta comprende tur esakinan. Valerie, hopi hopi danki, ok? Y bo mes sa, esaki ta bo cas, anytime. Djis laga nos sa y nos t'ey pa bo. Loke Fundacion pa nos muchanan a bisa awor y nos ta preparando tambe pa vakantie, dus nos tin nos filmavond coming up. Ah, ok. Manera semper nos tin nos pelicula den aire liber cu ta gratis y nos tin buki di pret tambe na tur dos biblioteek, Playa y San Nicolas, dus wak den e buki tambe ta gratis, dus pa join nan mester inscribi, dus mester biblioteek tur cos ta gratis. Hopi bon. Danki Valerie, nos ta keda pendiente di e informacionnan y nos lo sigui duna nos televidente pa corda nan cu tin e momentonan aki pa hiba bo yu durante e vakantie cu ta biniendo. Nos ta bay den un pausa cortico pa nos bin cu e parti final. Tel Aruba. Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Bueno, asina aki tambe nos yega na e parti final di otro edicion di Nos Mainta. Sumamente interesante, awe nos a ser conoci cu cuenta e trabounan tur cu ta tuma lugar den un monumento. Mi ta e parti ey hopi hopi bunita. Mi a danki Xiomara pa invita nan pa asina cu nos por combersa, haña sa un tiki mas leu loke cu nos tin cu pone atencion na dje ta cuida nos monumentonan. Claro cu si, si Willemstad por a haci el cu nan ta riba e wereldkaart Como un stad completo protegi, anos tambe por haci di nos. Simplemente nos tin cu cambia nos mentalidad. Mentalidad. Y con anos ta stima y balora loke ta di nos. Exactamente. Y nos muchanan tabata den den tapara? Hopi Claro, leuk cu nos pasobra nos ta bukinan. preparando pa vakantie tambe. Bo sa tur mucha ta wak riba e kalender preparando pa vakantie. Tin skolnan sekundario ku a haña uitslag kaba di esnan ku a slag. Anto awe nos ta kontento di bisa ku nos tambe durante vakansi ki ta kompañá tur mayornan pa asina ki nos duna mihó rekomendashon. Tur kos bon i nos ta tende di otro bèk den e siguiente programa. Sayonara.